Parun waŋä min kä pal kɛ nhiam kä biɛt thop a duer kä gua̱n Yecu. Ku tɛ̈th lɔaac, ku tɛ̈th lɔaac. Ɛn wärɛ thiaŋ ca kɔn dap kän kuray kä kä täämɛn ci ɣɔw bak. Wärɛ thiaŋ leny a wär kä gɔɔy. Ca kän dap. Dit ɛmɔ mëëdan ciɛ ma lɛ a ŋi̱i̱c a nyaruɔn ma jiök ni jɛn i̱ ŋi̱i̱c kä nɛy. Ba dit ci ruël a wee. Parun waŋä mɛn pal kɛ nhiam kɛ biɛt thop a duer kä gua̱n Yecu. Ko dit tëë kɔn ni la kɛt kä karathni. Te la gua̱rkɛ ni kɛ kä päcɛ ni dan ba kä ku kɛt. Mëë te nɛy thi̱n ni ɛn jɔk mi. Cu nyaruɔn ma jiök jɛn i̱ ŋi̱i̱cɛ kä nɛɛni. Pal kɛ nhiam kɛ biɛ thop a duer kä gua̱n Yecu. Kɛ ɣöö tɛ̈th lɔaac, kɛ ɣöö tɛ̈th lɔaac. Ɛn wärɛ thiaŋ ca kɔn dap kän kuray. Kä täämɛn ci ɣɔw ba wärɛ thiaŋ leny a wär kä gɔɔy ba pal gok. Thiaŋ ca yɛ dap kän dan Ji̱thɛ kuray kän kɔ. Dap duk a wär ɛ thiaŋ Kuäär Yecu. Dap duk a wär leny a wär in ba pal gok. Wär ɛ thiaŋ leny a wär ɛn wär mɛ dap kɛ kän kuray. Thok kɛ moc tɛth kä lɔaac. Tëëdi, tëëdi, tëëdi. Tëëdi nya bi cök mal, mal, good morning, mal mi gua ci lɔcdan tɛth. Nyaruɔn nyama din diet mɔ nyama mi ŋot a ti diet ma din jäŋni kɛ Facebook dä mi ŋot diet. Kiɛ kidi ni ya bä kän ya mi ŋi̱ci bä ni kɛ diaal kɛ diet mɔ nhak jɛ lɔŋ. La mal a kɛt kɛ run waŋ ni kua, I remember the day ŋi̱i̱c yɛ kɛ jɛ ni mɛ dee kɔn wi̱c bɛ̈k wom kä Africa. So, but cɛ kɛ pa̱r wec kɛn diet cien kɛ ŋäc. Mäni diet nya goc ni nya mul dee dan mëë naŋ kɔn mëë dee kɔn ro̱l buny ni mëë dan diet diaal tɔ ya pa̱r wec yɛn ni tëë kiɛ dee la ki̱t ni kɛ diet. That why ŋot yɛn ki̱t mäni a walɛ. Ɛnɔnɔ, so ɛn dee la rɔ cɛ lɔcdä cɛ tɛth. Kuäär malä a puɔth yɛn diaal. Princess malɛ. La ɣän ɛnɛ bä kulɛ wä kä duundan kɔn can bä wee kɔn wa jɛ bap kɛ tak kɔn kä ciɛ kɔn diaal. So kä ɣän kä ruadä tekɛ issue problem ɛnɛ. Ɣän ta̱a̱ kɛ issue guäcɛ thiak ba la guäcä nan cinɛ guäcä thiak. Kä cäŋ cä la ilɛ bä tu, I cannot see. Glass ni täŋä ti is not a doctor glasses. Kä ti kɔakä ni kɛ for reading glass, but ci kɛn wäŋ Bible lɔ guic ni ɛn Facebook dä kiɛ cual ŋu. Telephone kɛ liw nyin kä diaal malɛ mi gua beautiful. Nyin kä diaal a ka lɛl kɛ la ti dhök dhök. Gan nyuɔn malɛ. Nyin kä diaal ba lɛl la ti dhök dhök kɛ bä kulɛ guic. Then cien reading de ciɛw ciɛw cien ŋa nɛn. Ba la guaja nan de boŋ nan de kuɛn mi ca puat puɔ̱ny duëël, but mi thiakä kä cien a dee kuɛn. So tëëkɛ Bible ma tɔt mi a gua ma mɛrɛ kuɛn mi cɛk cɛk. Bä kulɛ wä kä puɔ̱nydä min go̱o̱rä nya bi cök, thank you, go̱o̱rä, thank you, kuar ma la puɔth yɛ jɛn gaat ya long time. So ciɛn bä guic bä kulɛ kueŋ kueŋ math. Ya, nɛmɛ ka̱ŋ wä ya mëë dan kɛ 2010. Mëë ka̱ŋ wä jɛ, ka̱ŋ wä jɛ rɛy niɛn kɛ läk kɛ wäär. Kɛ that 2010 kɛ ɛn jɛ län mal la rɔ gua̱th ɛ tim Kuoth ɛ thi̱n ni gua̱th mi te na rɛy issue nä kä. Ciɛ gua̱th mi cä Kuoth cä wä go̱r kɛ jɛ. But Kuoth gua̱th dan ci tekɛ issue ni Kuoth thi̱n la ji̱ a go̱r ɛ bä tu. Ɛnɔn ɛ nya lual, good morning mama. La ji̱ a go̱r ɛ bä tu. Go̱rä Kuɔth Nhial mëëdan kɛ kɛn nyin kä tëë cä te thi̱n. So mëë cɛ kulɛ tuɔɔk go̱rä wen ɛnɛ bɛ wä kulɛ ri̱t kiɛ mɛ go̱rä mɔ bɛ lät kä nëëdan. Cuɛ kulɛ ka̱m Bible kɛ 2010. Ala wen ɛnɛ Bible mä ciɛk ciɛk ɛlɔ̱ŋ mä tɔt wa jek rɛy läkä. So ɛ Matthew ciök kä 12. So kä nɛ go̱r ɣöö ca kɛk ni wal ni kɛ 2010 guayɛ ca ka̱m ca ciök kɛk. Ja thi̱n ɛ gal amɛ ca kɛk amäni ɛ wal ɛ tëë thi̱n. So mëë ca yio̱k kɛk kɛ ɣöö bä yɛ kula tiɛɛt ɛ bä dhɛ ca ka̱m. And then ja thi̱n bä kuɛn. So and then ca ka̱m Matthew ciök kä 12, bäth 7. Ala bä cu ka̱n ni ɛn kä bäth dhɛ bɛ cu bän guut ɛ ciɛk bän guamɛ cɛ bi lɛ bän piny ɛ nyɔk. Then cɛ gɔ̱r nɛnɛ duŋ mi ŋäc ji̱ luɔt kä nɛmɛ. Ɣän göörä ni kɔc luaac a ci mua a muc. Ca nɛy ti thil duer dee kueth kɛ ɣöö Garan ɛ kuäär cäŋ lɔ̱ŋä. Thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ jɛn ɛ cuɛ yio̱k ka̱mä that time. Cuɛ yio̱k ka̱mä guac cɛk cɛk ɛmɔ ca yio̱k kɛk ni kɛ during ɛ cɛ ka̱mä thi̱n. Ɛ gal amɛ cä kɛk ɛ wäl mi yiɛl cua yio̱k kɛk ni ɛn thaar ni ɛn gua̱a̱mɛ duŋ mi ŋäc ji̱ luɔt kä nɛmɛ cua yio̱k kɛk ni jɛ ɛn gua̱a̱mɔ. Cua cu pek thi̱n ɛ gua̱a̱mɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ëë cɛ ka̱mä thi̱n kɛ jɛn that day ëë dan ëë go̱o̱rɛ jɛ bä ka̱m Bible mɔ thi̱n. Cua rɔ cu jiɛc kɛ run waŋ mëë cä ker cua cu lɛm ni jɛ puc ni wi̱i̱ ciök ɣöö dee cua cu jek thi̱n kä bäth ëë cɛ ka̱mä rɛy niɛn ɣöö bäth 7 Matthew ciök kä 12 bäth 7. Cua cu jek ala ɣöö jɛn gua̱a̱th ciɛk ciɛk mɔ cuɛ cu ka̱mä mɔni. So which is nakä jɛ gua̱a̱th mɔ ciɛn a lo̱k. Ani yɛ kuäär ma la puɔth yɛ, good morning Nyayɛŋ, good morning. Ani yɛ kuäär ma la puɔth yɛ. Ɣän min bäkɛ ala ruac ci tukdɛ kɛnɛ thuɔ̱kdɛ cɛ na dhal cär kɛ min ca gɔ̱r bä ɣöö i̱ gɔaa ni tukä duɔ̱ɔ̱r i̱ gɔaa ni jɛn i̱ kä thuɔ̱kdɛ kiɛ thuɔ̱kdɛ gɔaa ni jɛn kä tukdɛ. Inɔnɔ. La kɔn go̱o̱r kɔn luäŋ mi di̱i̱t. So ɛn kɛ 2, kɛ 3 days ago, tëë ciɛŋ mi ci ben kä live video, but la ci ɔ nath kä to say the name of people, ci na ku dual kɛ jɛ. Kɛ cäŋ lat ni mi gɔaa yɛ sometime la ŋuän mi ram la yɛn ruac dɔ̱ŋ gɔaa wä di ciötdɛ di yɛ lar cäŋ lat ni mi gɔaa kɛ ciötdɛ bä tu. Ɛnɔnɔ, but yɛ to say somebody name kä dɔ̱ŋ cɛ go̱r bɛ ciötdɛ liŋ guamɛ kä dɔ̱ŋ go̱r yɛ bi lar mɛn gɔaa cɛ lat. Then ci na dual that why tha̱a̱ŋ gua̱n ca ja go̱r kɛ ba ciöt na dhi ba kä lat. Cɛ ruac Kuɔth mi gɔaa cɛ lat kɛ run waŋ. Kä ciömɔ kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn män. Guamɔ thaak mɔ la ker ɛ jɛ all the time. Kɛ mi kan ker kɛ thaak diɔk bä ker kɛ thaak ŋuan. Bä cu te jiɛn ɛ guamɔ pal bä, bä cu pal mi cɛn pal bä kä bä te kɔkiɛn bä kɛ la lat kɛ jɛ, but bä cu te jiɛn kiɛ bä cu pal bä cu te thin. Then cien bä la loc ni nɛ guamɔ cä Bible cä guic ti rɛy ruacni Kuɔth lä nɛ tɛk bä tu. Mani mɛ ci gɔrä kä Elizabeth ɛn ɣöö cɔlä. Then ciɛ lɔ cɔl bä after ci thuɔk kä live video. Then ci man nyin mɛ dɔ̱diɛn bä cɛ ben bä kɛ 2 days ago cä video ni kun diaal cä kɛ guic. To comment to ruac yɛ la Elizabeth, ko Elizabeth lat ni kɛ di kɔn tuɔk rɛy community. Cɛ rɛ kɛ mi lat mɛ dɔ̱diɛn bä tu. Ala nyin pal kɔn guamɛ tin pal kɛ kɔn kiɛ tin kɔn lät yɛn kɛ naath ni ciaŋ. So wä kɛ lɔc nath, but tuɔ ba kulɛ la̱t lät. Ɛnɔnɔ, a jɛ la latdɔ. Ɛnɔnɔ. But kä raan a la jɛn ti kɛ program du. Video dä mëë lat ɛ cäŋ ɛ dan ja thin kɛ video ni kä diaal ɛn video mi ti nyuuth mi cɛ nyuɔth ɛ la ruac jiac bä wä kä live. Video mi cɛ wä kä live kɛ jɛ. That video is serious video. Cɛ yɛ jiök ɣöö tɔ̱tɔ̱ tuɔɔk kɛn tɛmɛ ka̱n tuɔɔkni kä lätdä rɔɔdɛ. But ta̱a̱ kɛ duundä bä, but cuarɛ la diɛɛr kɛ jɛ duundä bä wä la̱t bä wä thɔɔl. Kɛ ŋa̱ jɛ bä ɛn gua̱a̱ cɛ nyuɔ̱th nɛy ti kɔ̱kiɛn nyinkiɛn thi̱n bä cɛ nyuɔ̱th duŋdä. Ɛnɔnɔ. So puc cua ben pal kɛ duŋdä ala Kuoth mi nyuɔth a duɔ̱ɔ̱r. I̱ dee tha̱a̱ŋ a da̱a̱k guic ɛ tɛɛ jɛn mi ci Kuoth duɔ̱ɔ̱r nyuɔth kä ŋu la tuɔɔk ɛmɔni. Ala Kuoth nyuɔth a duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä tuɔɔk. Ba la nyuɔth ni yɛ kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bi yɛn a ready. Kɛ ɣöö jɛn pua̱nykun mi kän Kuoth mi kän kä jek ɣöö nɛnɛ jɛn puɔ̱nydɛ ni tëë ti bɛ nyuɔth ti bi tuɔɔk. Ca ka lua̱ŋ kɛ mi da̱kä kɛ. Ɛnɔnɔ. And then mi cɛ nyuɔth min di̱i̱t ɛmɛ dee tuɔɔk cɛ la wa tuɔɔk. Otherwise bä dee rɛ cu tuɔɔk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca too late. Ɛn ɛmɔ ciɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ŋäcɛ ɣöö nɛmɔ bɛ yi̱k tuɔɔk, ŋäcɛ jɛ jɛn kuël ɛ nyuɔth kɛ jɛ mɔni. Ŋa̱cɛ jɛ kɛ back of the day ni kɛ run tëë ci duɔth jɔk kä rɛy tɛ̈kädä ti ŋuan ni kɛn ti ci tuɔɔk. Ɛnɔnɔ mëëdan ɛ kuacä kɛ bä lɔ̱ŋ nyɔt kɛ rɔɔdiɛn, then moment ni ta̱a̱ thi̱n right now. That why gɔaa lɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ ɛn Kuoth cɛ yi̱k te kɛ nyuuthni. Ŋäc kɔn ɛ ca kä lan ni wal. Kä ca ŋa̱c bä ɣöö bɛ cik te göök gueeni bi rɔɔdiɛn jiɛc kä ŋa̱c kɛ ji̱ ɛ puc ɛn ɣöö bɛ tekɛ tieyni ti bi Kuoth yi̱k ruac kɛ rɛydiɛn. Ciɛ mëë ruac göök Kuɔth tëë wal tieyni Kuɔth kɛ rɛydiɛn bä tu jɛn the same thing bɛ tekɛ nɛy ti te rɛy community ni ti ruac Kuoth kɛ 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 thuɔ̱k kɛ nɛy ti tekɛ ɛn ɣöö ruac göökä. Ciɛn te dee ruac ciɛ jɛn dee wä mi palä. And then dee Kuoth dee wä mi ruacɛ kä dee rɛ wä mi nyuthɛ kä nyuuthni while I'm talking kä kiɛ ta̱a̱ rɛy palä. Ɛn nɔmɔ muc ram mi dɔ̱ŋ ciɛ muc du ji̱ ram mɔ. But muc ram mi dɔ̱diɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ di nɛn ni ŋɔak. But ram mi danɛ dee kɛ kulɛ däk mi la gua̱n pal min ci Kuoth ɛ ka̱m buɔ̱m ɛmɔ ja thi̱n gɔlä. Ciɛ jɛn ji̱ ram ɛmɔ mi ci nɔmɔ nɛn ɔ. Ji̱ nɛn ni jɛ bi kulɛ ka̱m ram ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn muc kɛ nhiam Kuɔth kɛ gööl. Kɛ jɛn kuc i̱ di̱n ɛ te thi̱n ku ŋul ɛ te thi̱n kɛ ɣöö canɛ thuk bä canɛ kɛ ŋa̱c. Ti kɛ ram mi dee Kuoth Nhial derɛ jɛ ka̱p piny ɛlɔ̱ŋ ɛ bɛ thiek kɛ naath kɛ kui̱ diɛt kä ti kɛ ni dee Kuoth Nhial ka̱p piny ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Baibol i̱. But nɛn baaŋ ɛ ɣöö di duɔ̱ɔ̱r nɛn kɛ ɣöö ti kɛ mi nɛɛr ti mi lär rɔɔdɛ. Yes, you should put it to people who this is that. Then ɛn gua̱a̱mɔ ram mi ŋäc yɛ ti kɛ power puc rɛy palä dee palä mɔ derɛ jɛ ka̱n ɛ luaŋdɛ nɔmɔ ciɛ luaŋdu ji̱ ram mi dan ci nɔmɔ nɛn. So jɛn ta̱a̱n te naath thi̱n. Mi kua ben kä puɔ̱ny Baibol i̱ nyiet i̱ tëë ci kɛn kɛ lan ni pan kä jɛ kiɛ rɛy pal i̱ tin tuɔɔk rɛy community dan i̱ ɛn gua̱a̱mɛ kɔn Nuääri kiɛ kɔn Sudanese ni kä America wä ni kä Africa. Tëë ti dee kɔn kɛ luäŋ ɛ läni. Kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö tin ŋäc kɔn kɛ rɛy community dan gua̱a̱mɛ ŋak ŋäc ŋu, ŋak ŋu ŋäc ɛ leny mɔ. That why tëë ti ŋuan ni kɛn ti duɔth. Kä canɛ rɔ̱dan moc kɛ niëm ni rɛy community ni ŋäc kɔn ŋä. Mëë go̱o̱rä bä comment thi̱n, but the good thing is, la̱rä Kuoth a tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö mëë go̱o̱rä ni kɛ 2024. Länɛ wä latdɛ jɛ na thil ram ku puɔk käthi yɛ wä ben ram kä live video bi lem ni na. So mëëdan kɛ 2024. 2024, yes, because kuacä ciötdä kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. 2024. And then ɛn guamɔ jɛ nɛ ta̱a̱ wi̱i̱dä mëë la̱tdä thi̱n. That was around pay wäl, I think, tëë tuɔɔk, or the pay wäl kɛl. Mëë ci tëë tuɔɔk cikɛ tuɔɔk. Mëë tuɔɔk rɛy community ɛn ɛmɔ dhɔr ɛmɔ cien gua̱n cien ciötdä bi lar kä cien gua̱n in bi lar bat jɛn community ɛmɛ mɔ ŋuɔt ɛ thi̱n ɛni. Mëë ci nɔmɔ tuɔɔk ɛn cɛ rɔɔdɛ la̱th rɛy palä ci ma nyin kɔ tëë ci tuɔɔk bä kɔn ni tëë nhiam. Kɛ ɛn raan pali kɛ riɛk nyi muɔɔr, pali kɛ riɛk dee muɔɔr, pali kɛ riɛk jiɛɛr ran ado. Mäni ɛ ji̱n mi ji̱ raan pal ɛ area kɛɛliw ɛn ti thi̱n bi yi̱k pal kɛ kui̱dɛ ɣöö biɛ lar ɛ ɣöö ji̱ area diaal a pua̱nykiɛn puɔl ji̱ area dä. A pua̱nykiɛn puɔl. Then ɛ gua̱a̱mɔ puɔl pua̱ny ji̱ area du ba duundu. So ɛ gua̱a̱mɔ mëë cä rɔ lar ɛ pal ɛ kɛ wäär duel mi la tua̱cɛ thi̱n gua̱a̱th ɛ ta̱a̱ thi̱n. Cä Kuoth cä thiec thiec ni ɣän ala ɣän kɛ min tuɔɔk rɛy community ɛ dak kä ŋun naŋ gaat kɛ mɔni. Inɔnɔ. So ɛ gua̱a̱mɔ mëë ci Kuoth ɛ larä. Ci Kuoth jiök gaat ca kɛ luɔ̱ny lia̱a̱. Ɛnɔnɔ. So ti ɣöö ca gaat luɔ̱ny lia̱a̱ ti ɣöö diri yɛ kulɛ ka̱m raar i̱ community ädä ti ɣöö dee män mani dapä ti ca jiök ɛ Yecu Kritho wi̱c yɛn cuarɛ pär kɛ kui̱dä parɛ kɛ kui̱ gaankun kɛnɛ kui̱ cɔɔnikun. Thilɛ raan. Cua ɣɔn kɛ lat cua nɔmɔ päl. But the point kɛ 2 week or 1 week ago and half. Ani ci ben kä live video. Wi̱c ca ŋɔ nyuɔth gua̱a̱th ëë dan ëë la̱t kɛ tɔ̱tɔ̱ thi̱n. Okay, gua̱a̱th in dan ɛn muɔc kɛ gaat dhɔɔli kɛ rik kɛ jɛ. And then ci ram kɛl cɛ ŋa yɔt kä wi̱c mi dɔ̱diɛn mi cieŋ mi tekä wi̱i̱ dan gua̱a̱mɛ. The same ɛn nɛɛn ɛmɔ guram ɛmɔ jɛ nɛn. Kä the same that ciek ɛ lät ɔ kɛ kui̱ dhɔɔli. A jɛn the same ciek ɛn cɛ nyuɔth ciek ɛ dɔ̱diɛn ɛmɔni. Cuɛ yɔt ɔ ko liŋɛ ni video dä bä ni ko latdä ni yɛ rɛy video ni ɣöö tëëkɛ ciek mi lät ciek ɛmɔ ciek mi lät la jiɛn ɛ bä wä lät. Ɛ jɛn kui̱c ɛmɔ. Inɔnɔ. So which is a connection jiɛn ni di tuɔ bi ciek ɛmɔ bɛ gaat dhɔɔli bɛ kɛ moc kɛ riɛk kɛ bi Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ kuɛɛ. Bi gaat in la gaat dhɔɔli bi yiëëkiɛn jiɛn kɛ dup ti gööl dup baaŋ. Tuɔɔk ëë di jiɛn ëë di. So nɔmɔ cu ciek mɔ cuɛ yɔt kä. Mi naan cɛ ji̱ ba̱ny Boc Mel nyimandan raan Kuɔth Nhial. Ciɛ jiök ni mi wi̱i̱ ben kä live video di te kä live video kä kɛɛl dɔ̱ŋ di te riet puthä kiɛ Bible kiɛ mɛ guic mɔ di la mathin. Dɔ̱ŋ di riet la mathin but kan luäŋ a jek nin cɛ ji̱ ba̱ny Boc Mel nin wä bä ben kä live. But 2 day yɛ ti cakɛ lɛ tekɛ ti kɔ̱kiɛn ti ci na lɛ te thin bä. Te ram rɛy pal ɛ dɛ bä kɛ ti kɛn tin tuɔɔk rɛy wecdan tɔ̱n. Ala ko̱r ti dup ti ŋuan ti la tɛɛr kɛ jɛ. Ala kɔn män te kɔn kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ko̱r da̱a̱r rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti tëër kɛ kɔn pa̱ny kɔn kɔn män ɛ ciɛk. Pa̱ny kɔn kɔn män ɛ ciɛk but mi ji̱n ciɛk mi biɛ liŋ ti kä Africa ti kä America ti wi̱ni ji̱n nyal ji̱n ciɛk cuali ji̱n ciɛk cäŋɛ ji̱n nyal. So ko̱r ɛmɔ ti thi̱n ci te jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Mɛ guic yɛn la ruac bɛ rol na thɔt ani ciɛ ɣöö cɛ ŋän kän rol ma thɔt bat la na nin rɛy pali cɛ rol na cɛ kɛ yäw cɛ rol na cɛ kɛ teny ruac kɛ Kuoth la ji̱n bä kɛ ruaadu ri nyin kut ti ti thi̱n. So a Kuoth Nhial la tekɛ liak kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛ nyɛ muɔc ta̱a̱ go̱rä dup a tuuk. So thank you ko cä ciötdu cä nɛn nyɛ muɔc ɛ kuel nya jak ɛ kuäär malä a puɔth. Inɔnɔ a dhɔran kɛ liw a puɔth ɛ cä topic cä ciɛny kä ciany ɛ jɛ. Tëëkɛ yiëë Kuɔth mi lät rɛy dhuaaran mi bi ma gäi na bɛ jɛ la̱t. Ni dee ji̱ go̱ri pan kä jɛ dee nya duɔth dee jiök. So pal ni lär yɛ nya duɔth ɣöö nya duɔth a pal na pal. So tëëkɛ yiëë mi bi lät mi gɔaa mi bi tuɔɔk rɛy tɛ̈kä kɔŋ ɛ gua̱a̱mɛ. So then kɛ ciöt Kuɔth Nhial bi nɔmɔ bɛ rɔɔdɛ la̱a̱t. Ca gɔɔy Kuɔth ca jɛ nɛn mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t. Okay, kä gɔɔy ɛmɔ wa bi di bi kɛ jɔkdä. So bi kuaŋ baŋ a tɔ̱ bi kɛ wä jäk ɛ jɔŋ a bɛ kɛ wä jäk ɛ jɔkdä. So kɛ ɣöö bia kulɛ luäk yɛn family kɛ ɣöö bi dho̱o̱l ɛmɔ bɛ baŋ a tɔ̱ bɛ kɛ jäk. So na pal jiökni nya duɔth a pal cärkɛ mɛn pal ɛn wänkä. So then ci canɛ mal ɛ jiäkni kɛ messenger but i̱ yɔ mi cia ben kä live lɛ ɣän ya nɛn köl yɛn a guic kä live video. Larɛ ni jɛ my family ɛn ɛmɔ but ca la dhɔl thɔŋ mi kä Gambɛla pan kä jɛ yiëë mɔ mi cɛ rɔɔdɛ la̱t. Ca lar gat bä tu ba mat rɛy pal kä Gambɛla thɔŋ mi. So ŋuam a kɔ loc kä topic dä. Te yiëë ti ŋuan ɛlɔŋ ti kui̱r kɛ kɔn kɔn män ŋuamɛ. Ba di yɔl ɛ kɔn ɛ bä lɛ kɔn bɛ nɛ bɛl rɔɔdan wee ndɛ kɔn ɛ lät kɛ yɔc ci kɔn ɛ luäŋ. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ te ɛ gua̱a̱mɛ te ko̱r da̱a̱ rɛw te kɛ thi̱n. Ko̱r i̱ cɛ itɛn jaathin ɛ tuundɛ. Ko̱r Kuɔth Nhial jaathin ɛ tuundɛ. Te yiëë ti kui̱r kɛ kɔn ɛ ciɛk kɔn män ti duac kɛ kɔn kɛ kɛ. Kä yiëë ɛ tɔ̱ gua̱a̱ jiɛn kɛ thi̱n nan kɛn. Te yiëë da̱a̱ rɛw ti ci rɔɔdiɛn jiɛc kä kɔn. Yiëë mɛ ɛ yiëë duäc kɔn kɛ kui̱ dho̱li. Yiëë mɔ lätdɛ ciɛk mi ciɛ kɔn mi ciɛ ɛn ciɛk ɛ nyuurɛ. Min bäkɛ ɣä walɛ yiëë mɔ mi lätdɛ ciɛk. Mi man dapä mi ciɛ mɔ ta̱a̱ ɛ ram ɛmɛ mi ci dap kɛ gaatdɛ. Mi ŋäcɛ Ta̱a̱ ni kɛ yiëëkdä mi ca duäcä la ɣän rɛy gaankä. Inɔnɔ ɛŋu mi dee la̱t, but cien duŋ kä miɛn i̱ tiee kɛ lëw cien ɛ dee luäŋ. But göörä mat tetdä kä ɣöö dee kɔn ɛ la̱t cierkɛ min ci ram mi dɔ̱diɛn bä raar kɛ jɛ, ci ram mi dɔ̱diɛn cɛ bä raar kɛ jɛ te kɔn kɛ lua̱ŋ kɔn ji̱ Kuɔth Nhial ɣöö dee kɔn ko̱r ɛmɔ dee kɔn ɛ tɛr. Tëëkɛ ji̱ pali ti di̱t ti ci Kuoth kɛ yi̱r rɛy pali. Tëëkɛ guec ti ci Kuoth kɛ yi̱r rɛy guecdiɛn tekɛ thi̱n. So kä nɛy diaal te wuni kä wuni ka thi̱n thilɛ ram mi dakä kɔn ni ri cieŋ. Bänä wi̱c te kɔn thi̱n ɛ wäni gua̱nh te kɔ̱kiɛn. A wäni gua̱nh te ɛn gua̱th te Nuäär thi̱n, te Nuäär dhun ti thi̱n ɔ, te Nuäär dhun ti kɛ lua̱ŋ. Mi yac kɛ kɔn, yac kɛ kɔn rɛy döör kɔn män, yac kɛ kɔn. I̱ run mi wakä wä thuk kɔn dhɔk gaa dhɔli kɛ cɛ nyuɔ̱th i̱ ɣöö i̱ dholi ɛ dhol mi duŋ tit cɛ i̱ jiök ŋuɛ̈tdan pan kä jɛn cieŋ ŋuɛ̈tdan i̱ lat i̱ yɛ video. Cikɛ gaa dhɔli ti lun i̱ ɣöö kɛ gaa dhɔli ti tiani kɛ gaa dhɔli ca lɛli kɛ la ɣöö kɛ gaa dhɔli la gaa duuni. Ɛnɔnɔ cikɛ dhɔl in tiani cɛ dhɔl in gaat in tiani cikɛ go̱r. Go̱r ni gaat dhɔli tin ci lɛm tin ci di̱t. Yɛ mɔ pan ŋäc ca lat yɛ. Ɛnɔ jɛn duɔ̱c kɛ mäni mɛr kɛ mɔ kä jɛn duɔ̱c na wi̱c thɔŋ mi̱eni. Kä yɛn dan lat kɛ jɛ ŋu, lat kɛ jɛ kɛ nyic kä ɣöö nɛnɛ ba nɔmɔ ba family mɔ ba jakä kui̱. Ɛnɔnɔ so jɛn yɛn lät kɛ nɔmɔ ko i̱ yɔm wä kɛ thɔk bä ɣän gaat dhɔli. Then ba gaat nyiet ba kä nyɔk mat kɔɔr. Ɛnɔnɔ ɛ ti ciet tɔ̱tɔ̱ lät kɛn kɛ rɛy community ɛ dan. And then yɛn dɔ̱diɛn ɛ jɛ kɔn yiëë ku kɔr lɛ kuth kɛ jɛ cɛ rɛ kɛ yɛn ŋäc kɔn ɛmɔ. Yiëë mɔ a yiëë mi bar kɔr, but kɛ Kuoth Nhial. I put in my pray kɛ ŋa̱ jɛ jakä ram mi dɔ̱diɛn ca la rɛy pal ɛ dee bä ti kɛ bi Kuoth ɛ luɔc gua̱a̱th ɛn dan ɛ ca wä ka̱m raar thi̱n. Kɛ wa no̱o̱ raar kɛ tëë dɛ yiëë mɔ. Ɛ yiëë yiër mi te ni rɛy yiër wa ka̱m raar kɛ tëë di̱t wa ka̱m raar kɛ tëë kɛ ɣöö ba nööŋ raar kɛ ɣöö bɛ män bɛ kɛ ben duäc. But yiëë mɔ bɛ lo̱c yiër kɛ ɣöö jɛn tëë yiër wän ɛ yiëë yiër mi te rɛy bitdädɛ. Ɛnɔnɔ yiëë mɔ ruucɛ kɔn kɛ tuundan kɔn män cuacɛ kɔn la ɣöö duäcɛ kɔn raar. Thilɛ ram mi te mi baŋ te bɛ jek, ram mi tekɛ cieŋ mi bɛ jek yiëëcɛ kɔn jɛn yiëëcɛ kɔn diaal wi̱c caarä kɛ jɛ mɔ. So yiëë mɔ already ci Kuoth ni kɛ ci Kuoth Nhial ɛ nyoth. And then kɛn yiey diaal ɛ tɔ̱ banɛ yi̱k pal kɛ kɛ ji̱ Kuɔth. Ala kɔn yia̱ŋ a ti̱t ɛ cia cɔl yia̱ŋ te cikɛ kɔn yia̱ŋ. Ala tëk la bëë kɛ rɛy ram mi ci yɔ̱ŋ. Mi kɛn kɔn ɛ kɔn ŋa̱c. Gua̱th ɛn wi̱i̱ cɔl i̱ yɔ̱ŋ thi̱n ɔ. Bi Kuoth mi ga̱a̱c naath bɛ wä la̱t, bɛ wä la̱t kɛ rɛydä. Bɛ do̱r bɛ wä luäk kä. Okay. Bɛ do̱r mi dɔ̱diɛn bɛ ram mi li̱ŋ kɛ ji̱thkɛ. Kɛ cɛ lar i̱ ci ji̱th ran thiäŋ kɛ li̱eŋ kä ci waŋ ran thiäŋ kɛ guec. Kä Baibol an kä ŋi̱i̱c. Inɔnɔ kɛr diaal la lony kɛn kä lɛ kɛn a lony ni gua̱a̱th ɛn bɔk kɛ thi̱n kä jiɔam la putdɛ la jälɛ ritdɛ rɔ. Wëë cam wëë cuäc kä la locɛ ni gua̱a̱th ɛn bëë thi̱n thilɛ gua̱a̱th mi thiɛ gua̱a̱th mi jiɛn ɛ thi̱n. Yiey muɔth tekɛ gua̱a̱th mi kuakä lɛ ka̱m raar thi̱n mi kuakä lɛ nööŋ raar ti ɣöö bikɛ na kulɛ ben ŋa̱r ŋa̱r ɛn gua̱a̱th mɔ mɔ bäkɛ thi̱n ɔ tekɛ gua̱a̱th nyuurädiɛn mi tekɛ thi̱n. Tekɛ puɔ̱ny gua̱a̱ndiɛn mi jiɛn kɛ thi̱n. Mi kuakä lɛ wä nööŋ raar thi̱n ɛn puɔ̱ny gua̱a̱ndiɛn ɛmɔ bakä luɔc thi̱n bikɛ wä nyuur thi̱n. Kä mi kɛ ti jiɛn baaŋ rɛy juaacni baaŋ bikɛ wä thilɛ mi la pal kɛ mi la riaw baaŋ ɛnɔnɔ rɛy muɔ̱ɔ̱n bɛ riaw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n baaŋ nöök. La tëëkɛ gua̱a̱th mi la locɛ thi̱n ni ɛ mac mi la dap kɛ jɛ bɛ waaŋ mi ca ben yieny. La locɛ gua̱a̱th ɛnan ɛ tuɔɔkɛ mac thi̱n kɛ ɣöö bɛ dap. So kɛn gua̱a̱th diaal ɛ tɔ̱ ɣän dee ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä mi ruacɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p Gambɛl. Ɛnɔnɔ mi ruacɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p Gambɛl. Duɔ̱ɔ̱p Gambɛl dak nyier ɛlɔ̱ŋ ti li̱w rɛydiɛn. Ɛnɔnɔ kä dak män bä ɛlɔ̱ŋ cäŋ ŋuan kɛn dee ram min cä rɛy mi la duɔ̱ɔ̱r wa thiam kɛ piny. Ala wuni ca thiam kɛ ni kɛ piny. Wuni kɛ nɛy ti lɛ yieykiɛn mal ɛ bath ɣän mëëdan ca kɔn la̱r ɛ ciek kil wi̱c ɛn gua̱a̱ mëë kɛ kɛn ti ci kɔn tuɔɔk kä. Inɔ thilɛ mi ci ni tuɔɔk ɛn gua̱a̱ mɔ kua̱ la ta̱a̱ rɛy diɛt rɛy cɛ ŋäc jiö nyaadä. Ala man dhɔɔli ni dee wec mi ci dap kɛ dhɔɔl. Cia nini. Man dhɔɔli ca nini, man dhɔɔli la diɛɛrɛ. A cäŋ wänɛ gat ŋa̱t kä yɛn deet kiɛ yɛn ɣɔɔ gua̱t abɛr. A jɛn i̱ la tik i̱ cɛ luny cäŋ. Gat dhöl ni ciaŋ ciɛ gat mi la man ɛ nin. Ɛnɔnɔ. Ɛn ma thiecä mɔ kamɛ jɛ nyit diaal tiee ci ruac. Ma thiecä mɔ mi cɛ kuɔ̱r lɔcdan ɛ tämɛ kɔn diaal ɛ ci kuäär malä cɛ ji̱th kɔn diaal kiɛ cɛ wäŋdiɛn diaal cɛ kɛ nɛn gua̱nh diaal ɛ la̱t kɛ thi̱n kɛ yiey ɛ tɔ̱. Kɛn yiey ɛ tɔ̱ tɛ naŋ kɛ tëë tɔ̱. Puɔ̱ny ciek ɛmɔ cärkɛ mëë pal kɛ kui̱dɛ cäŋ ëëdan cia bidio rɛ cia liŋ ɣöö bɛ yi̱k ben piny gua̱a̱ mɔ mɛ la yiey ɛ tɔ̱ wa thop ɛ thi̱n ɛ kämɛ kɛ gaat dhɔɔl thi̱n ɛ. Yiey li̱nh rɛ tɔ̱ bikɛ yi̱k thuɔ̱k. Ciɛ ji̱n ciek ɛndan. Ci pal kɛ kui̱dɛ. Kä ram ɛ ŋääth ɛmɔ bi yi̱k pal kɛ kui̱du. Cu pal päl kɛ li̱i̱ dho̱o̱l ci bi diɛɛr kɛ jɛ. Ɛn dhäni run mi wëë jiɛɛn rɛy dhɔɔl bɛ ben rɛy nyiet. Bɛ ben kä kɔn bä kɔn män. Inɔnɔ message ɛmɔ is a good message mi wiɛ wä gak a kam dun yɛn Kuoth Nhial ɛn nyuɔth kɛ te diaal a tɔ thilɛ ram mi tekɛ mi derɛ ni raar baŋ inɔ thilɛ duɔr. Because la jɔw Kuɔth mi cɛ duɔr cɛ nyuɔth. Derɛ ram mɛ derɛ kam ciö ran. Derɛ ram mɛ derɛ wä kam thurɛ ran. Derɛ ram mɛ derɛ wä kam bɛk rɔn. I already know mëë dan ilɛ nɛy te pal mëë dan kɔn nyiti ti la pal ni gua̱th ti cikɛ duɔth jɔk. Inɔnɔ tëë nɛy ti lɛ jɔw go̱o̱k la ruac ɛ gua̱th wä nak ɛ pal thi̱n. Bɛ wee mi kuecɛ describe ɛn gua̱a̱ mɔ kɛ nɛy tin bi nɛn ni kɛ gua̱a̱th ɛn dan i̱ yɔ cikɛ nɛn bikɛ bä lat. Gua̱a̱th ɛn pal na thi̱n kɛ kɛ bɛ wee mi lat ɛ kɛ bɛ wee mi lät ɛ kɛ ram mɔ mi la ruac ni jɛn mi la ruac ɛn Kuoth kɛ jɛ mɔ kɛ jɔw. The same to ŋuɛ̈ni bä nɔnɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ëë dan ni la tuɔɔk inɔ gua̱th ni tëë kɔn tëë li nɛy te rɛy pal thi̱n. Ɛnɔnɔ ɣän dee lar ɣöö kɛn gua̱th in kɔn dee ban math. La Kuoth cɛ lar ɣöö nɛnɛ mi ca duŋdu mi ca naŋ ɛ ko̱r bi jɛ luɔc jɔk ɛ ko̱r. Ɛn ni mɛ ca naŋ duŋdu mɔ ji̱n raan ti thi̱n bi ɛ naŋ. Ala wec ɛnan ɛ te kɔn thi̱n ci kɔn bi ɛ thil de, I don't know. Ala ruac bɛ rɔɔn ɛ dan cɛ wä lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ ni ɛn bɛ rɔɔn da wee bä comment kä nyiŋ de ban mi naan cɛ comment kɛ ɣöö ruac mi lat kɛ jɛ. Tëëkɛ power mi la piël rɛy puɔ̱nydu. Power la piël rɛy puɔ̱nydu mɔ ji̱ raan. La ji̱ a mocɛ kɛ buɔ̱m. Buɔ̱m ɛmɔ di duɔ̱r di riɛ ma la̱t kä jɛ kä nɔmɔ mi ciɛ lät kä duɔ̱r kä jɛ i̱ dhɛt te ni ji̱ rɛy palä. Ni ala na guic ɛ tɛ yɛn gua̱n tɛ̈ri ci riet kɛ thok duëël ɛmɔ. Lɛ na piël ɛ ɣöö mi cakɛ rom. Puɔ̱ny palä mɛn kamɛ ni jɛ kɛ jɛ kä ruaadɛ. Lɛ na guic ɛ ɣöö dee ɛ thuɔ̱k mɛmɛ te puɔ̱nydɛ mɛn jäl kɛ jɛ. La ca̱a̱dä yɛn ni kɛ lɔcdɛ ni gua̱a̱ la ta̱a̱ thi̱n. La mocɛ kɛ power mi cäkɛ niɛn ka̱n ɛ niɛn kɛ jɛ. Inɔnɔ ruacniku. Bol bɛ rɔɔn ti lat i̱ kɛn thuɔ̱ɔ̱kiɛn. Ala wut in daan thil mi bɛ luäŋ. Rɛy Gambɛla la wut in kula kuäär in kualɛ bi lem. Ya ɛ tɛ telephone na ca ŋok a ram mi yɔt. Then mi wërɛ wä gäk yɔ jɛn bä kulɛ kucä ni. Inɔnɔ telephone ni mi la rɔ a gäk. Ya kän rɔɔdɛ gäk my brother yɔdɛ ni ni kɛ wi̱c. So ŋuamɔ nya yak duŋ lɔr nya di kɔlɛ ben moc ruac kuɔth ma tɔ di lɛ ben kä lany. So kä te diaal a tɔ tin ca lat kɛn diaal bɛ rɔn tin ci lat kɛ kɛn thuɔ̱ɔ̱kiɛn. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛ yɛ rɔɔdun a moc kɛ cɔc kä bia rɔɔdun moc kɛ decision mi ca cu jɔɔc a puc a ɣöö nɛ nɛ wut inan ala kuäär. Lo̱k a ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ rɔɔdiɛn depend. Dee kulɛ wä nɛn after that kä yɛn i̱ dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ŋɔak kiɛ lɛ yɛn ŋɔak a lat. Run mi cia wä nɛn ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ bä raar kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ka̱n kä kumɛ tekɛn kɛ mäc. Inɔnɔ mëë cikɛ kɛc pan cikɛ bä raar, yes of course cikɛ bä raar. Inɔnɔ kɛ ɣöö mi nakɛ ɣa̱likiɛn ti thil duɔ̱ɔ̱r kä thilɛ kɛ power dee ram mi tekɛ power dee rɛɛ lar ɣöö no nɛmɛ ciɛ jɛn. Mi cakɛ jɛ däkɛ lɛ woc ɛ bä ri kumɛ kä bunyni däkɛ lɛ wä tekɛ naan ni wan. And then in kumɛ mi kualɛ riɛŋ ni yɛ jɛn te nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n te ŋa̱ni thi̱n. Irun but nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɛ kɔ̱kiɛn I think cikɛ getting tired kiɛ cikɛ dual kɛ ɣöö yɔ mi ci kɛn wee tuɔɔk kɛn duɔ̱ɔ̱r. La wa̱a̱ kɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱tɔ̱ tekɛ problem tɔ̱ ni diɛw jɛ ni jɛn ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ nöŋ. Cikɛ nöŋ ɣöö nɛnɛ cikɛ decision cikɛ nɛ la mɛkɛ but wec Gambɛla dan mi ka̱r raan gak ni rɔɔdɛ la jɛn kɛ ko̱r ɛ kän yɛn ŋuɔ̱k ni ko̱r kiɛ rɛy dumni dɔ̱kɔn. Otherwise bia päli kɛn jälkun cia bi jal bia cu nyuur ala ɣöö ŋäc yɛn ɛ ca yɛ gak gua̱a̱dun ɛ ca yɛ gak thi̱n ɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn go̱lä min go̱o̱l luäk kä rɔɔdiɛn ɣöö yɛn ji̱ mäcni kiɛ yɛn ji̱ muni kiɛ yɛn ji̱ jiömni. Bia luäŋ ɛmɔ bia ka̱n. Bi ram mi luäŋ ɣöö kɛn a pal yɔ kɛ ɣöö mut ko̱r. Jathin ɛ ready. Bi na pal kɔn run ba yɛ luäk. Inɔ but ci pal cɛ ko̱r bi tɛr. Ci pal cɛ ko̱r bi tɛr. Inɔnɔ bɛ ko̱r tɛr kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɣöö yɛn diaal cuŋ yɛn kɛɛl jiɛn pa̱nykiɛn tëë ti ŋuan ni kɛn. Ala cɛ itɛ la jiɛn ala wee wi̱i̱ ŋi̱th ɛn a thiec ti la mal ciaar ɛn tɛ lɛ yɛn ka nɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ nyin pal ilɛ ɣän kɛ mal ciɛɛr ba dɔ̱ŋ lɛ yɛn ɛ gui̱cni kɛ mi lɛ ɣän ka ciɛɛr dɔ̱ŋ ti mi dɔ̱diɛn mi ciaar kɛ jɛ mi luɔtdä. Tuɔɔk bi pal kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ tɛm mi dɔ̱diɛn mi bi kɔn guic ɛn ɛmɔ ŋu cɛ la̱t ɔ. Kä mëë wä ram mɔ pal kɛ jɛ lua̱k mi di̱i̱t cu pal mɔ jɛ wä nööŋ tɔ̱tɔ̱ tɛ lɔ̱n mal ciɛɛr kä Facebook dä. I̱ yɔ mi cä lɛ lo̱k ba wi̱n kɛ ɣöö ciaar kɛ lɔ̱ŋ ba lɛ jakä Messenger ɛmɔ dɔ̱diɛn kɛ ɣöö bä ɣöö jek thi̱n. Pa̱nykiɛn tëëkɛ cɛy te ni ti läni kɛn ti la jiɛn kɛn wäkɛ wä nhi̱i̱n nath wa wä nath wa kä nyuɔ̱ɔ̱r. Ala min dee lat bɛ ria̱r ca bi lat. Ko̱r ɛmɔ jathin kä lä ko̱r cɛy te mi ca kueŋ ɛ gua̱a̱mɔ. Okay. So ba lathin wi̱i̱ kua̱ri kiɛ wi̱i̱ nɛn dee kɔn dee mal tekɛ duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö dee kɛ connection dee kɛn ɛ ka̱n. So that why guic yɛn ɛ community la ti li̱em li̱em guɛlɛ ni ciaŋ guɛlɛ ni ciaŋ guɛlɛ ni ciaŋ. Kɛn yɛ tɔ̱ bakɛ use. But ti ɣöö ci yɛ tɔ̱ cikɛ bi jal. And then bi power mi dɔ̱diɛn guic mɔ mɛ luäŋ kɛ län mɔ ciɛ min dee Kuoth kɔn i̱ reality tin ci rɔɔdiɛn ŋa̱th kä ɣöö nɛnɛ banɛ pal Kuoth Nhial. So banɛ yɛ tɔ̱ banɛ kɛ jak kä ɣöö nɛnɛ te la jiɛn tɔ̱ bikɛ wä naath bi kɛn kɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r kä ɣöö ci ram mi thuɔ̱k mi dee mi gɔaa mi dee rɛ lat kä community bi yɛ tɔ̱ bikɛ jiɛn rɛy wecdɛ. Bi yɛ tɔ̱ bikɛ bä raar yɛ tɔ̱ cakɛ bi ka̱m raar kɛ ko̱r. Ba käp raar kɛ pal. Ɛn ni ŋiɛth mi ci yiëë gua̱n tɛɛr mi cɛ nyuur thi̱n. Kä leader kä ram mi ŋäc jɛ derɛ nɔmɔ derɛ jɛ thuk ri community ɛ ba yiëë mɔ ba jɛ däk. That why la pastor ja go̱o̱r bä bi na pal kɛ pastor ni dial in pal bä tu bi na pal kɛ ko bi pa̱nykiɛn pual bi ŋiɛthkiɛn bikɛ kulɛ luaar. Kɛ muɔ̱ɔ̱r tekɛ kɛ problem ti ŋuan bä ci palkiɛn ci kɛn bi wä. Okay. Pal di yɛ pal ni gua̱a̱du mɛ ti thi̱n ɔ di riɛ cual rɛy kä mɛ ti thi̱n ɔ thilɛ mi go̱o̱r ɣöö wi̱i̱ ɛn gua̱a̱ mɔ biɛ kulɛ wä luäŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɔwä jɛn jiɛn ɔ jiääk ni Gabriel puɔ̱nydɛ jɛn jäl duɔ̱ɔ̱p ɔ. Puɔ̱ny mɛn cual i̱ Michael puɔ̱nydɛ jɛn wä ciɛ mëë ca Gabriel ca jiäkä piny. Inɔnɔ kɛ ɣöö derɛ thok derɛ jɛ nööŋ mëë ci Gabriel cɛ ben tekɛ ko̱r cɛy-tan mi ciɛ pen ɣöö cupä gua̱a̱ ca jak thi̱n ɛ Kuoth. Ca jiääk ni Michael ca jɛ jak kɛ ɣöö bɛ ko̱r ɛmɔ bɛ jɛ ben tɛɛr bi duɔ̱ɔ̱p bɛ kulɛ luaar. Inɔnɔ. So kɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱ ɛ kɛn ɛn go̱o̱r ji̱ Kuɔth kɛ ɛn dee guic ni ɣöö ni pan kuäcä tuk ɛn bä ben tok kɛ jɛ bat. Tëë ti kuɔk na ti kä tëë ti lär rɔɔdiɛn muɔ̱ɔ̱r nɛɛni ŋɔak. Bɛ go̱r ɣöö bɛ täämi laari mi thilɛ mi nɛɛni. And then ci ɛn gua̱n politics ba dee nɛni min tuɔɔk rɛy community ɛ da wä nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ lot. Mi ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ dɔ̱ŋ dee lɛ wä la̱r jɛ watdä bä tuuk kɛ min tekɛn kɛn nɛy den kɔn la wat kɛ min tekɛ ro̱l buni thɔŋ mi how they defend themselves kiɛ mɛ dɔ̱ŋ dee kɛn luäŋ a läni mɔni. As a wuni dee la̱r kɛ. That's it. Mi ciɛ jɛ nɔmɔ but yiey tin lɛl kɛ naath yiey ɛ tɔ̱ ciek ɛmɔ ji̱n ciek ɛ ciɛ ŋa̱c jɔ mɛ ci nen ɔ. Mɛ ci yiëë mɔ nɛn ɔ cärkɛ nen ëë cɛ nyuɔ̱thä kɛ jɛ ciek ɛ lätdä ɔ kɛ kui̱ dhɔɔl ɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö ba gaat ɔ tɔ̱ bakɛ thuk rɛy nuääri kɛ ɣöö bi nuääri bikɛ kuɛ̈r rɛy nath. A ciek ɛmɔ kɛ ɣöö lätdɛ cärkɛ ji̱ ji̱n ciek ɛmɔ a bä piny. A ciek ɛmɔ a ci loc gua̱a̱th mɔ kɛ ɣöö bɛ lät. Kä ciek ɛmɔ ciek dhuaar mä dɔ̱diɛn cien ciötdɛ bä laar. Cien ciötdɛ bä laar ɛ ciek dhuaar mä dɔ̱diɛn. Ɛ ram mi gua̱n tɛɛr. But cɛ lät kɛ yiey ti ɣöö bɛ gaat dhɔɔl i̱ nuäärä ti kɔn bɛ yieykiɛn bɛ bi thuk. Wuɔrä mɔ yɛn wuɔrä in göörä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri yɔ lɔ yɛrä lɔ kuany kɔrä thilɛ mi göörä thi̱n ɛn ɛmɔ. I could pray with my family. I could pray for what I can. And then bia dee yɛn ta̱a̱dɛ bä dee yɛn ku pa̱a̱r thilɛ mi jiääk. But Kuoth Nhial mi laari duɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nyni bi luaar kɛ ɣöö ci jiääk ɛn da̱a̱n ɛ nyuth in ɛmɔ ci ji̱ bi kulɛ kuɔk. Cɛ puɔ̱nyni bi lɔ ŋuet kä bi nyin kuti kɔ̱kiɛn bä bikɛ kulɛ lɔ luaar biɛ ba̱ny naath ciɛ ma cia ba̱ny pinyɔ. But ɣöö lia̱a̱ ŋuɔ̱n kɛ yɛ kɛ tet, lia̱a̱ ŋuɔ̱n kɛ yɛ kɛ tet thilɛ lia̱a̱ mi la jäl kärɔa. Ɣɔ̱ɔ̱ni diaal ɛ ti, yes, of course, lɛ kɔn ma lay ɣɔ̱ɔ̱ni Kuɔth. Ɣɔ̱ɔ̱ni Kuɔth ka thi̱n, ɣɔ̱ɔ̱ni cɛy-tan tekɛ thi̱n. Ɣɔ̱ɔ̱ni cɛy-tan ɛn ŋuɔ̱n kɛ kɛ tet kɛ ɣöö bɛ ben te rɛy tekädu ja thi̱n kɛ tuundɛ. Ɛ ram mi ciɛ ji̱ moc kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni cɛy-tan mi bi kuäär kɛ jɛ. Okay, ciɛ ɣän. I always ask for help. I need help with this and that and that. So ba nyin ba lat because cien kɛ te yɛn ram mi ci ben a dämɛ kɛ wä riɛ döŋ duel cɛ jiö nyɛ lɛ ba cien ɛmɛ nɛn kä ji̱. Cien ɛ lar ka ji̱ because I already see that what happening. But tuö bä kulɛ thuɔk inɛy. Jɛn my question kua̱ la thiec ɛ Kuoth. Ŋu kä jɛn bɛ kulɛ thuɔk inɛy because they keep loc kɛn rɔ, loc kɛn rɔ diɛ. But ŋa̱ jɛ bikɛ yi̱k thuɔk kɔn cɛy-tan bɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Okay. Cɛy-tan tëëkɛ riɛm. Yiey diaal in ca thöp. Wi̱i̱ yi̱kä gua̱n jiäkni. Rim diaal in ca na̱a̱k. Rim ɛ tɔ̱ pa̱nykiɛn bikɛ göny. Ɛn ni mi ca thöp. Ala luɛl. Kä ɣöö ba ram mɔ wä näk. So yiëë mɔ ji̱ ram ɛ ciɛ la̱t bä loc kä ji̱. Okay. Ci ram ɛmɔ la̱th ɛn gua̱a̱ mɔ kɛ ɣöö bɛ riɛk bɛ jiäk. But bi riɛm ɛn ci thöp kä ɣöö ba ram mɔ wä lät kä mi jiäk ɛ jɛ bi riɛm mɔ bɛ ji̱ lɔ̱k gɔny. Okay. Nɛy diaal in ca naŋ wi̱i̱ yi̱kä cɛy-tan. Ala ley mëë nööŋ kä mëë ŋuɔ̱n kɛ jɛ mëë dan mëë ŋuɔ̱n kɛ dɛl mëë kam kɛ jɛ ɣɔp a rääm. A Kuoth kɛ ɣöö ci ɣɔp a rääm ci Kuoth a ɣɔn kɛ ŋa̱th dɛ kɛ kamdiɛn kɛnɛ Kuoth Nhial ɛn ɣöö ji̱n näk ni ɛ gatdu. Gua̱th ëë ci ɣɔp a rääm a go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ŋa̱th ɛ kamädiɛn kɛn Kuoth i̱ bɛ nɔmɔ bɛ jɛ la̱t cu luur kulɛ ɣöö bɛn ɛ la̱t dɛl. Okay, ala luäl ŋuɔ̱n kɛ ni ala luäl mëëdan a ley. Kiɛ yaŋ kiɛ wärä bɛ rɛ ca ŋun mi tekɛ riɛm kä ɣöö ba ram mɔ yiëëdɛ ba bɛ luɛl kɛ jɛ mëëdan gat ɣöö bɛ räm. Cɛ lun ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kɛn man pɛlɛni diaal in naŋkɛ kiɛ det diaal in thöpkɛ kiɛ ɣɔ̱k diaal in thöpkɛ kɛ ɣöö ba kä wä näk wi̱i̱ yi̱kä gua̱n jiäkni kɛ ɣöö bä ram mɛ bä wä moc kɛ riɛk. Kiɛ bä ram mɔ puɔ̱nydɛ bä ba wä ja na̱kɛ. Ji̱ ram mɔ mɛ ci riɛm ya̱a̱ŋ mɔ kiɛ riɛm dɛl mɔ kiɛ riɛm man pɛlɛkä kiɛ riɛm nyaawä kiɛ riɛm ɛn riɛm mi ca näk kɛ kui̱ duɔrä kä ley diaal in muɔl piny ti kɔn. Rim kiɛn go̱ny kɛn kɛ ɣöö muɔcɛ kɛ riɛm kɛ tëëdɛ Kuɔth. Kä ca kä moc kɛ yiëë but ciɛ naŋ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bi wä lät kɛ jɛ kɛ ɣöö bi raan wä destroy. Liɛŋ kä yɛn destroy dɛ ri diaal tin ci ti diaal tɔ̱ la̱t. Riɛm ɛmɔ run go̱nyɛ la jɛn ɛ puɔ̱nydɛ ki̱n ram ɛnan ɛ ci lät kä duɔrɛ känɛ ni go̱ny. Bi riɛm ɛmɔ mi ci näk ɔ kɛ ɣöö gua̱th ɛ na̱k kɛ jɛ thi̱n puɔ̱nydɛ wi̱i̱ ɛ kä bec puɔ̱nydɛ. Kä na̱k kɛ jɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ba ram mɔ ba moc kɛ riɛk kä dɔ̱ŋ ci riɛk ram mɔ ci bi ben tuɔɔk. Dɔ̱ŋ ciɛ go̱r ɣöö bi ɛ näk. But ciɛ bi näk. Kɛ ci Kuoth ci jɛ bi ka̱mi innocent person ci Kuoth ɛ thop baaŋ. Yɛn yiey diaal ɛ tɔ̱ ba yɛ duäc kɛ kɛ. Yiey leyni diaal in wiee gua̱th ɛ nak kɛ kɛ thi̱n wi̱i̱ gua̱n jiäkni. Kɛ ram mɔ go̱o̱rɛ ni duŋdɛ la̱tdɛ ɛ jɔpdɛ. But ji̱ ram mɔ kulɛ jiɛɛn ku dɛl ɛ thop. Bi gɔaa ni ram mi ci ria̱ŋdɛ wä go̱o̱r kɛ ɣöö ni ɛ ria̱ŋ mi go̱o̱ri kɛ pɛth jɛn ca bi ni kä Baibol ɣöö ria̱ŋ mi go̱o̱ri kɛ pɛth la riawä. Kä ria̱ŋ mi go̱o̱ri ɛ mäth la jänyɛ. So kɛn tin diaal in kɔn in lät kɔn ɛ kärɔɔdan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, yes, of course. Kɛn ria̱ŋdu mäth, but cu raan moc kɛ riɛk. Yɔ kin yɛ näk ɛ ram mɔ puɔ̱nynɛ jɛn kä ci riɛm mɔ ciɛ nak piny, riɛm mɔ puɔ̱nynɛ kɛ ram mɔ bikɛ go̱o̱c nhiam Kuɔth Nhial. Ɣöö riɛm mɔ gua̱a̱ŋ wiee thi̱n bɛcɛ puɔ̱nydɛ. So kɛ ɣöö nɔ that why lɛ ɣän tök ɛ dɔl. Ciɛ tök dɔl kɛ ɣöö gɔaa mɛn ca lat, but dualä tök kɛ ɣöö riɛk tëëk kä ŋa, riɛk tëëk kä ramadan ɛn ci tetdɛ thöp kä mi jiääk. Tet ku mi lɔɔr kɛn, tetdɛ ti mi lɔɔr kɛn ki̱ni mi jiääk lat. Ciɛ mɛ ŋa̱cä jɛ mɔ, thilɛ dɛl mi cä thöp kɛ kui̱ ɣöö bä raa lät kä mi jiääk, thilɛ yaŋ mi cä thöp kɛ kui̱ ɣöö bä raa lät kä mi jiääk. But ta̱a̱ kɛ lam ram mi ciɛ lät kä mi jiääk nhiam Kuɔth Nhial ni ciaŋ 24/7 until today amäni mi believe. Kɛ thok dee la ɣän kɔn ji̱ nhiamdä kɔn gua̱a̱r. So simple case like that. Okay. So ɣän ɛ jɛn ɛ dee lar ɛn ɛmɔ, kuäär ma la a puɔth yɛ ta̱a̱ kɛ nyin kärɛ kɔ̱kiɛn mi na ti ram mi dee lip. Mi dee ben kä la ti dee la ben ma thin bä kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ji̱n, good friend ɛmɔ mi lɛl yɛl wä nɛn iɔ ji̱n wut ɛ ji̱n ciek. You guys bia pal ala Kuoth Nhial thilɛ mi cɛ liŋ, liŋ ɛ ti diaal, but yiey diaal ɛ tɔ̱ te ca thöp baaŋ tɔ̱. Ɛn ɛ kɛn pek thi̱n ɔ mi wëë wa yiëë mi kɛc ni raan kɛ jɛ ɣöö tëë duundɛ mi jiääk mi ca la̱t mi cäŋ bɛ wä jiɛɛn. Bɛ jiɛɛn ɛ gɔaa cɛ bi jiɛɛn ɛ jiääk, but yiey diaal in thöp ɛ kɛ tet kɛ ɣöö ba nuääri ba kɛ kulɛ giŋ ba kɛ moc kɛ riɛk kɛ jiääk diaal in ca la̱th wäth nuääri kɛ ɣöö ca da̱rkiɛn ca kɛ moc kɛ ti̱c bi cärkiɛn bi kɛn kɛ nyuɔn. Yiey ɛ tɔ̱ pua̱nykiɛn ba kɛ ka̱p piny. Thilɛ mi lany a ji̱ bi ben yɔk kɛ Baibol, bi ben yɔk kɛ dit, bi ben yɔk kɛ ruac Kuɔth, thilɛ duɔ̱ɔ̱r. But min ŋäc Kuoth ɛ la jɛn, ɛ jɛn wi̱i̱ a wä bi ma ti nhial, thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ŋa̱c ɛ gɔlä. Kɛ cär gua̱n jiäkni tin kɔn yɛ lath wä ni nath ɛ kuäär malä kɛ käpɛ piny kɛ gɔɔydɛ mɛn gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Thilɛ ram mi ci dee pal mi dee duŋdɛ luäŋ. Ni ɣän puɔ̱nydɛ mëë jiök cieŋ ëë lo̱ŋ cɛ jiök ɣän ca jiök kiidä min my whole key ca naŋ i̱ go̱r kɛ ba lip dɔɔr mi dɔ̱diɛn. Okay? Because ŋa̱cä mi lɛ rɔɔdɛ. Cä kuäär kɛ duundä kɛ jiök kɛ Kuoth, I need a back because this is not good. Ala cɛ itɛn ca bi moc kɛ gua̱a̱th. Ɛ yieth ci jak ɔ i̱ rial wä ci thöpä, ci ɛ ka̱m raan, ci raan wä jiɛɛn kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk, cɛ wä nhiam cɛ itɛn kɛ jɛ. Puɔ̱ny kä ɣöö cɛ wä pam nhiam gua̱n jiäkni ciɛ yiey diaal i̱ lät kɛ kui̱ yio̱o̱ni kɛn wal. Ti ca la̱th nhiam cɛ itɛn kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö bä rik bä kɛ jäk kä cär rik bä jiäk kɛ kui̱diɛn. Kɛn yio̱o̱k ɔ tɔ̱ bikɛ go̱ny pa̱ny ni nath kɛn diaal until today, amäni tomorrow bä ji̱ kiɛ li̱w. Kä ci raan gɔɔy bä jiäk ɛ yäŋ jälɛ tiɛkɛ kä mi̱thɛ. Ɔ dhɛrɛ yiɛ rial lu bä ci thöp ɛ ciɛ wä ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ itɛn. Nhiam cɛ itɛn kɛn ɛ thurɛ dä kɛɛl ti ɣöö ba kɛ kuny ba kɛ lät kä mi jiääk. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mëë ba wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ gaat ti jäl kɛ ɣä, thilɛ kuak ti jäl kɛ ɣä, thilɛ duël ti yɛ jal kɛ kɛ. Ba duël ben jek kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial cɛ tëëdä jakä tekɛ thi̱n. Mi guanyɛ kɛ te dee raan mi jäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ duec dee run bɛ loc kä ŋa. Bɛ cärä kɛ jiɔam ala put kä la jälɛ wiɛlɛ kä ri̱t rɔ kä la locɛ ni gua̱th in put thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱th in dan bikɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱n bikɛ loc gua̱th in dan bäkɛ thi̱n. So nɔmɔ ɛ duŋdu ji̱n ŋa, ɛ duŋdu ji̱ ramadan ci mi jiäk ciɛ la̱t. Thilɛ mi la lät di, thilɛ mi la la̱t kɛ, mi la jiɛn baaŋ la la̱t kɛ jɛ bɛ loc ni gua̱th in dan bɛ thi̱n. Thilɛ mi la rɔ wa pär kɛ riaw baaŋ. Thilɛ mi dee luɔc jɔk a pal mi dee wä pek dee duɔ̱p. Okay. Ŋuäni duŋ cɛ itɛn derɛ pek dee duɔ̱p kɛ ɣöö mi cɛ ji̱ jiäk bum rɛy pal lä du ci dee cop. Derɛ pek dee duɔ̱p, but ci pal Kuɔth Nhial cɛ dee pek dee duɔ̱p. But yɛn i̱ diaal in that kɛ yiey cɛ itɛn mi go̱o̱ri yɛ kɔn cɛ itɛn mi ca kulɛ yuɔri jɛ piny mëëdan ku ko̱rɛ lɛ luäŋ nɛ jɛ kɛl mi yual i̱ mac kɔl. Ca nɛ bi lar ɣöö thilɛ cɛ itɛn lua̱ŋ kɛ ɣöö mi thilɛ cɛ itɛn lua̱ŋ ɛŋu däk ɛ wecä. Ɛŋu ria̱r kɛ ti diaal, ɛŋu li̱w kɛ naath, ɛŋu jiäk ɛ ŋuak, ɛŋu wiee naath ɔ ci nɛmɛ te nɛnɛ ni ciaŋ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kä bia guic ɣöö cɛ itɛn thilɛ buɔ̱m. So kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ kɛn guic yɛn ɛ la na moc ɛ kɛc. Yes, mëë lat jɛ cäŋ ɛ video dee run mi wee te lia̱a̱m wee jiäk kiɛ ri kun li ya jiäk. A raan ci bä kä la video bɛ ben wiɛk ɛ kɛ ko la ka lat kɛ yɛ kä lo̱k yɛ liɛŋdiɛn. Kä lɛ kɛn ɛ tuɔɔk ɛn ɣöö nyuɔ̱th kä duɔ̱ɔ̱r i̱ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk i̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r i̱ dee dhɛn min ɣöö cɛ bi tuɔɔk. Ba tuɔɔk ɛ. Okay. Ciɛ ŋäc ŋɔaani kä ji̱ ram mɔ, kä ciɛ kui̱ny ŋɔaani kä ram mɔ, kä ciɛ yɔ̱ŋdɛ ram mɔ, ma ŋäcɛ nɔmɔ kä jɛ, ma kiɛ nɛɛnɛ nɔmɔ kä jɛ. A kam Kuɔth Nhial kɛnɛ tiey in danɛ ci Kuoth ɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ ram mɔ bɛ lät, bɛ tiey Kuɔth bɛ lät kɛ rɛydɛ. Okay, ɛn ɛ jɛn in dee lar ciek ɛ lät ɔ kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ gaat i̱ bɛ kɛ thuk, ɛ ciek mi ciɛ mi ti ɣöö ji̱n man dapä mi ci dap mi tekɛ gaat ku. Mi wi̱i̱ gaat kɛ wä ja thuɔ̱kɛ a ciek mi ciɛ ji̱ kɛ ɣöö thöpɛ yiey gaan kä ɣöö bi gaat bikɛ duth li̱th. Ji̱n ciek ɛmɔ teni ji̱n kɛ riɛk cu moc nääk kɛ riɛk ruuni te nään kɛ problem mi ram a lat ɛmɔ. Ba dee ciek mɔ ciek kɛ ji̱ ti ɣöö bi ko̱r tɛɛr kɛ ciek mɔ ciek kɛ ji̱ mi ciek kɛ ji̱. Ci duŋ naan bi ben a wiee ca nɛy näk, ca nɛy näk, ba nɛy kulɛ lat ŋa̱c ca nɛy näk, ba lat ŋa̱c ca nɛy näk. Thilɛ ram mi ba nɛy lat ɛ ca nɛy näk, ca nɛy näk ɛ ŋa? Kä näk ram, kä ram mi ciek kɛ ji̱ jɛ näk mɔ. Näk kɛ ji̱ rɛy yiëëkä, näk kɛ ji̱ wi̱i̱ cɛy-tan, näk kɛ ji̱ kɛ mac mi yɛ dua̱ci, nɛnɛ ma näk kɛ ji̱ mɔ a ram mi ciɛ ji̱. Ti ɣöö ram mɔ biɛ wuc di kɔɔru kiɛ biɛ näk di, ma go̱o̱ri ɛ wecdɛ. Biɛ näk kɛ jɛ. So ɛn ɛ jɛn ɛ dee lar yiey diaal in nuɔr kɛ dee duɔ̱mni kä Gambɛlɛ, kɛ yiey ti thöpɛ kɛ tet in yiëë mi li̱w. Mäni yɛn te diaal a ti lät ti kä US, lät yɛn kɛ China ni, lät yɛn kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r. Riɛk, ɛn riɛk, yiey diaal a ti cia kɛ wä nööŋ amäni mɛn cuali thɔl in cuali maŋu. Lɔw ni yiëër. Ci lɔw na ben nyɔk mi ciɛth na raar, ɣöö cä da̱k kɛn bä wä kä cɛy-tan bä wä Marine Kingdom bä ram mɛ wä ɣaak wä caar bi dhɔrɔ wä da̱k bi nɛmɛ teti. Kɛn tɔ̱ kɛn diaal i̱ diaal in jiäk yɛ rɔ̱diɛn ku jiɛc kɛn diaal kɛ ɣöö canɛ wä nööŋ kä ŋa̱n in nööŋ ɛ tɔ̱. Kɛ kɔn kɔn män. Kɛ mi kän kɔn rɔ mat thi̱n ɛ kɛn wuni wä kɛ nööŋ tɔ. Ala ciɛk dee duel lat dee te nhiam Kuɔth Nhial kä dee luny jɔk nhiam Kuɔth ni te kɛ pɛp kä dee Kuoth ɛ liŋ. Ɛnɔnɔ. Ba ca Kuoth, cɛ Kuoth cɛ gut cɛ dee ma liŋ. Kɛ ciɛk aman dapä. Okay. Kɛn yiey diaal tɔ banɛ rɔ nuɔr kɛ kɛ. Mi wee te canɛ kɛ luäŋ kɛ däk. Ɛn dee nɛ mi go̱o̱ri kɔn. So ɛn ɛ jɛn mathi dee mɛn dee lat ɛn ɛmɔ. Ala wiee kɛnɛ kuëth kä wee banɛ kuëth rɔɔdan kiɛ banɛ kuëth tin ter kɔn ko̱r. Kä latdɛ gɛ kɛ tet kä nɛn kɛ kɛ kä latdɛ kɛ naath kä ci kɛ lät. Then canɛ bi luäŋni thilɛ duɔɔr i̱ yio̱w canɛ bi duɔ̱ɔ̱r ni wec ɛ tɛɛ development ni ti go̱o̱r wee bi tuɔɔk tɛɛ ji̱ business ni ti go̱o̱r wee bi kɛ rɔ̱diɛn jiɛc ba wec ba kɛ wä la̱t. So ko̱ri diaal ɛ tɔ̱ go̱o̱r kɛn kɔn ba kɔn kulɛ pen nyuur di banɛ business ni kiɛ banɛ wi̱i̱ banɛ kɛ wä la̱t. Ɛn wec ɛmɔ kɛɛliw, wec nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw. Bi nuɔ̱ɔ̱r bɛ lät ɛ bɛ rɔ wɛɛr. Kɛn ji̱ business ɛ tɔ̱ te go̱o̱r wee bi wä tɔ̱ni. So thilɛ gua̱a̱th bikɛ wä nyuur thi̱n kä thilɛ gua̱a̱th bi business ni kiɛn thilɛ gua̱a̱th bikɛ wä lät thi̱n. Okay. So development kɛ nɛy tin kɔn in jäl ti lat kɛ business ni. Nɛy ti kɔn in naŋ kɛ kuak dee wec ɛ kɛ lat development rɛy wec. But wec mi cɛ gɔaa thilɛ development mi dee naŋ rɛy wec mi dee wec dee wä lat kɛ kɛ. Ci duŋ na dee ben nyuur rɛy käl bi na bä kä live video ni ci mɛn kukɛ ruac ba bɛ nyier kɛ wuni kɛ dhɔl kiɛn kɛɛl kä Gambɛlɛ mɛn daan wi̱i̱ wi̱i̱ nath. Mɛn daan bɛ guut ɛ kula ŋu. Thilɛ guut. So you guy, yɛn ji̱ Gambɛl, ya. Ca na bi lɛ cu ce̱tkɛ duŋ Jubɛ mi naan thia̱k tharɛ. Mi lar bɔrɔn, mi thia̱k tharɛ mi naan, mi just a matter of time, give it the time. La wä wi̱c muɔ̱n ɛ nɛn ɛ wä, i̱ kumɛ bunyni mi cɔal i̱ Abiy cɛ wä ko̱r kɛ wä ci nuɔ̱ɔ̱ri kɛn a bäri cikɛ nyieny. Kä yi̱n nuɔ̱ɔ̱rɛ wä kɛc ɣöö run yɛ yɛn gaa jiök wä ko̱r ɣöö run ɛ gaa jak yɛ wä duac mac kɛ ɣöö kɛn i̱ wa cia ko̱r gaa jiök cia ko̱r ŋa̱t kä wä tok cia ko̱r bär ya wä tuɔ̱k na yiëth kɛ kɛ ba ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw kiɛ mi yɛn thok duel gaa jak wä ko̱r tok tɔ̱ yɔɔk ɛ bär. Nyieny ɛ kɛ kɛ yɛn diaal. So run ba ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ ca na ben duac mac ca na ben ɛ lan i̱ tɛk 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 tɛk. Nɛy diaal in kɔn in nak rɛy thɔr biɛli kɔn wäŋ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ko̱r ni ɛn jɛn. Mi ci wee ruac ji̱ kiɛ ci wee guic ji̱ jɛ tek kui̱ci ta̱a̱ di̱i̱r yɛ mat kɛ jɛ kä kui̱ci ta̱a̱ di̱i̱r yɛ lat kɛ jɛ. Because i̱ yɔ̱ɔ̱k kɛn ɛn thɔr biɛl ya kulɛ leny ni pua̱nykiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. And then cɛ lät kɛ mëë dan thɔr biɛli bunyni la bär kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɛ kɛnɛ jäl kɛɛl mɛ ci bär kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ben pen jal lɔ kɛɛl rɛy thɔr biɛli. Mɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri te thɔr biɛli kiɛn kɛɛl lɔ baŋ kä rɔɔdiɛn thil bär la nak rɛydiɛn. Kä cɛ thiɛ buny kä buny mëë dan lɛ kɛn te rɛy thɔr biɛli ŋuɔ tuɔɔkɔ. Mama ɛ question bä tuum mi cia luäŋ a luc na cieŋ cä wee thiec ran te personal ca luäŋ a lucä. Because ŋu thɔr biɛli jäli nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kä rɔɔdiɛn ɔ ci buny ŋɛn a bär cikɛ thɔr biɛli jäŋni. So nɔmɔ dee ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ personal case nɔmɔ. Siap, sorry kɛ mɛn cä lɛ wä lat because ŋa̱c jɛ te diaal tɔ̱ kɛn a la lat ɛ ɣöö ca kɔn lat kɛ 2023. Ca kɛ lat kɛ kɛ run diaal ɛ thia̱k ti yɔc duŋ bär ben ba wee kɛ ciɛ ŋaŋni tuŋ nɔmɛ tɔ̱ kɛ ciɛ ŋaŋni moc na riɛk tɔ̱ni wal cikɛ ciɛ ŋaŋni. Dɔ̱ŋ rat dädiɛn te dee thok duël yɛn wä jek te ni jɛn kɛ nɛ diɔ̱k kiɛ nɛ ŋuan dɔ̱ŋ dee thok duël kɛl wä jek te ni yɛn kɛ ram kɛl. Inɔnɔ kɛ majority kɛ liw te kɔn thi̱n gua̱a̱ndan te kɔn thi̱n. But the point is yɛn nuɔ̱ɔ̱ri nyieny ɛ yɔ ci buny ca yɛ ŋuɔ ko̱rɛ a bi cɛ dee luɔny piny. Ɛn ɣöö wä na nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɔɔdiɛn i̱ ɣɔr buny i̱ ɣɔr kɛn bär bal ɣɔn ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Okay. So ko because nɔmɔ yio̱w ba ka duac ni ciaŋ kä lo̱k ɣöö ba development ni ba ka naŋ dee wec ba duel wal ba ka wä lat. Ti ɣöö dɔ̱ŋ dee ram mi luäk rɔ kɛ naŋ duel wal dee rɔ cua wa naŋ a duel wal a thia̱k. So then ɛn jɛn lat dee nɔmɔ but yiëë gua̱n jiäkni mi naan a duec nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ kuɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yiëë mɔ a go̱o̱rä na pal ciɛ kä lueek kun dhial kɔn cia luaak Kuɔth bi yap piny kä thilɛ ji̱kiɛn. And then thilɛ mi go̱o̱r ɣöö bia ɣöö ni na every year pal jani in gua̱a̱mɛ ko̱r ɛn tɛɛr kɛ ko̱r ciɛ tɛn di year tɛɛr nan di riɛ naŋ. And dɛr a thuɔk ɛn ciɛ ko̱r bä wa bär. But cɛ lɔcdɛ cɛ kum kɛ ɣöö tëë ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti lär rɔɔdiɛn. Ti dee tha̱a̱ŋdiɛn luäŋ a ko̱r, dee tha̱a̱ŋdiɛn dee luäŋ a pal, but to put them together ɣöö ba kɛ tɛr ko̱r di. Then ca nhɔk. Yɛ wi̱i̱ ben wi̱i̱ ben wä lat kɛ wa ci yɔ̱ŋ ɛ jɛn ji̱n gua̱n wal. But ba ji̱ wal, ji̱ wal in ku wal a lat ba kɛ kulɛ ben pal, but ji̱ Ramadan in kulɛ ŋa̱cni yɛ ti mi lɛ rɔɔdɛ jɛn ji̱n gua̱n wal in nhiam. So Kuoth kɔc ɛ lɔaac a tekɛ liak kɛ nɛɛkɛ. But i̱ yɔ cä rɔɔdɛ ko̱ ber kɛ riɛm a thayɛ thilɛ mi biɛ lɔ cuɔp lɛɛr thi̱n kɛ te diaal ɛ cä lat i̱ thilɛ personal case, thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ raan. So duɔ̱ŋdä kɛ raan ɛ gua̱n tɛɛr. So jɛn ɛ lat ɛn ɛmɔ kɛ gaat dee ni nuäärä. Tëëdɛ kɛ ko̱r gua̱a̱pɛ kä mɛr kɛmɛ thuɔ̱k kɛ indirect, thuɔ̱k kɛ wi̱c thɔ̱ŋ mi kɛ indirect. So to be surrender, gäŋ ni rɔɔdu gua̱a̱du mɔ go̱o̱r mɔ bi rɔɔdu ga̱a̱k thi̱n. Simple, otherwise yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mi cia ko̱r lo̱k nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Kä Gambɛlɛ kiɛ kɛm ni kun cia ti thi̱n ɔ, bia rɔɔdun ŋuɔk thi̱n. Mi ca kɛm ni lo̱k kɛ nɛy tɔ loc wurɛ ciɛ ni kiɛn yɛ wa yɛ wä ŋuɔ̱t dee wecɛ nɛy tɔ bi yɛl wä ŋuɔ̱t wi̱c tɔ̱ni. And then bia ta̱a̱dɛ lɔ wä pa̱a̱r kɛ thilɛ kumɛ mi bi ben, mi bi ben ro̱l bunyni. Ɛmɛ yi Salva Kiir ɛŋuɔ kɛn ɛ kɛn bär, ɛŋuɔ kɛn ɛ kap ɛn buɔ̱ny ko̱r bär, ɛŋuɔ kɛn ɛ Salva Kiir kap ko̱r ɛn ɛ mëë ca kɛ näk ɛn ɛ kɛn bär ɛn ɛ kä wi̱c com kiɛ wac ɛ ca kɛ bök thi̱n ɛ a ruec piny ɛn ɛ, ɛŋuɔ kɛn ɛ ko̱r kap ɛn buɔ̱ny mëë kɛn ɛ Salva Kiir mëë kɛn ɛ kap ko̱r. Mɛ dee na kula dee dee kula ja wa na näk ciɛ thok ciɛ duŋ gut ɛmɔ danɛ te kuäärä. I'm not going to talk about this because I'm not politician kä ro̱l buɔ̱ny ni guamɔ. So but nɛnɛ ni min guɛcä la ɣän mi lär rɔɔdɛ guamɔ tin wi̱i̱ kɛ na kɛ wi̱c na cɛ rɛɛt kɛ ci na wi̱i̱ cɛ tuɔɔk wanä, ci na ku thoŋ ben wi̱i̱ kä Facebook cɛ tuɔɔk wanä. Mä wun wut mëëdan ca wi̱i̱ ni a cieŋ mi ci wi̱i̱ wi̱i̱ kit. Mëëdan cɛ wi̱i̱ bɛ lar ɣän nɛ ci na nyieny guamɛ kiɛ na nak rɔɔdiɛn ciek ɛmɔ lɛ wut a duɔ̱c. Ba dee tɛ pua̱ny wuni kä rɔɔdiɛn kɛn ku la bä kä Facebook kä ŋa̱n ba ku la ben wi̱i̱ kɛ kä Facebook tɔ̱ kä thilɛ nɛ dia̱k kä Facebook ti bi wä ko̱o̱r kä na ti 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 wec ti. Tɛ luaŋ ani ko̱o̱r Facebook ti guamɛ ci kɛn bi cop. Ci kɛn bi cop. Ca they not gonna help you guys. Thilɛ gan mi bi raan ɛ ka̱n mi bɛ jal kɛ jɛ wëë ko̱o̱r kɛ jɛ, no, it's not gonna happen. Ɛ yɛn wä män bär ko̱o̱r ɛn te thilɛ män nuɔrɛ dee kɔt kä mɛr kɛmɛ dee wä ko̱o̱r. Ɛ yɛn kɔt jur diaal te wi̱c ɛmɛ. Ɛ ku kɛn wä yɛn kɛn män jal in kɔn nyieny na kɛ. Cieŋ kɔt kɛn te kä America guamɛ i̱ ciek nuɔrɛ dee mɛr kɛc wi̱c ɛmɛ bä wä ko̱o̱r bä mac dee gɔn wä ko̱o̱r wä ji̱ män jur kɔkiɛn i̱ ciek wä ko̱o̱r. Ci kɛn ŋä dee la̱t. They just talk, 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 thɔŋ mi thilɛ jɛ. Yɛn wuni ci yɛn duŋdun ben wiɛ kä Facebook. So thilɛ wee in bakɛ luäk yɛ. Wee in bakɛ luäk yɛ ɣöö yɛn nyuɔth rɔɔdun ɣöö yɛn ŋa yɛn ŋa̱ni. Kɛ ɣöö pa̱nykiɛn ŋän bär kɛ tɔ̱. Mi ɛ police thil yɛn thi̱n kä police ni. Nyieenyɛ kɛ police ni. Bi police ni nuɔ̱ɔ̱rɛ police ni bär bikɛ nyieny. Simple yɛ ɣöö buɔ̱ny rɔɔdɛ ɣöö ma thil nyieenyɛ na ba lɛ ɣöö nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä ba ŋa̱c bä kɛ ɣöö tëëkɛ document. Why ba ni tɔ̱tɔ̱ kɛ nyin buni cikɛ tääth nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱ business ni. Te nakɛ tɔ̱ ni ciaŋ. Ba kä lɔ ŋa̱c ma bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ na lɔ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ila ɣöö nɛnɛ ca jɛ nɔmɔ thil mi dɔ̱diɛn gɔl ɛmɔ bä mathin. Jɛn in dee lar nɔmɔ. Kɛ ɣöö kɔn cɛ ji̱th kɔ cɛ kɛ ŋɔ̱ŋ. Kɛ guäc kä ti jiäkni ciaŋ bakɛ poth kä Facebook bi na kulɛ ben wiee la̱thkɛ ni nyin merɛ kɔn thi̱n kä la̱tkɛ kɛ bi nɛy diaal ɛ leny thi̱n ma gaat ɛ tiani ti cäŋ ɛ niɛɛk. Ni ɛ tha̱a̱ŋ nath lak wa nak ɛ bi dha̱a̱tu kɛ accident. Because jalɛ mam ɛn di̱t ɛnan bi nɛy diaal bikɛ ɣöth rɛy ko̱o̱r rɛy mäcni. Mi nan it's too much. Cäŋ kualɛ kɛɛr i̱ yɛ dhɔr nan kɛ liw ma dee thuɔ̱k. Mi la rɔa kɔŋ ko̱o̱r kɛ liw. Gua̱th kɛ mac kä thiëŋ wä gat nyal, wä gat jiök, wä gat dɛn, wä gat ran, wä gat ŋu. Kɔaŋ a jɛ gua̱th kuec kɛ gua̱th wä na thi̱n. It's a too much. Mi nan ɛ lat ɛ di̱t cɛ gua̱th kɔ cɛ kɛ ŋɔ̱ŋ ya, you guys need to solve this problem. Puɔ̱nykun la yɛn. Ruac ca lat ɛ bɛ rɔn bol. Lat ɛ jɛ run mi wee ben bɛ rɔn luny jɔk. Bɛ ɣaa bi bɛ lo̱ŋ wec. Bɛ lar ɛ ɣaa bi yes te nuɔ̱ri kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nuɔ̱ri ca kɛ cieŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛn ɛ bɛ rɔn bɛ luny jɔk bɛ ba lat. Pua̱nykun yɛn nuɔ̱ri wiaa ko̱o̱r. Yi nyieny yɛn kɛ jɛ a bi, nyieny kɛ jɛ a bi. Wa, ciɛ mari na cuc ɛlɔ̱ŋ. So, ani ɛ kuäär mal a puɔth yɛ. So, brother mal. Good morning, nyamuɔ̱n tëëdi guɔ̱rkä. Cɛ ji̱ na thiɛŋ ɣɔ̱ŋ guɔ̱rkä, yɛn cä lɛ ben kɛ nyin kä tɔ̱tɔ̱ ti go̱o̱rä bä lɛ ko̱ ji̱n ɛ la duɔrɛ. I̱ rualɛ biɛ guic ɛ. I̱ run bi mɛn dɔ̱diɛn biɛ ben guic. Ala ɣöö nɛ bi kui̱cä, bi kui̱cä, we all confused. So rul jɛ nɔ däk kɛ pi̱w. Everywhere däk na kuec kɛ lat in dee lɛlɛ. Ci wi̱i̱ cikɛ thil cieŋ. Ci ŋut te di̱t ci na cuc. Ni ɛn temɛ rɛy cieŋ dan ɛ tɛ dee na ti thi̱n, but the good thing is ni rɛy cieŋ da kɔn ji̱ man dɛɛŋ kɔn ɛ thi̱n. Anyway, te ni rɛy cieŋ da rɛy cieŋ ni kɔ ka̱n kɛ päl na wi̱c. Te dee kɔakɛ ni bɛl bä dee ram ɛ loc ni wi̱i̱dɛ dee na wä ti thi̱n. Ya, te ram ti kɛ thi̱n ci yiëŋ ɔ ka thi̱n. Rɛy ciɛ ni kɔ thämi yikɛ woc ka thi̱n ɛn thɔŋ mi ca ba̱ny ni kɛ piny kɛ jɛn tëk ba tëk mi cɛ pel ca wi̱c na dhip. Yeah, it's true, guru. It's true because, yeah, I know nyama din kiɛ ji̱n wut nɔmɔ. Double is working so hard because, you know, ala tin kɔn yɛn guic yɛn nyin ŋa̱t ni kɔn cien ka pal wä nyin pali demon spirit ni kɔn la pal ka nas kä Facebook la ɣän kä mal share. Because to learn mani ɛ ɣän tëëkɛ wut mi yɛ share pan kä jɛ wut ɛmɔ tëëkɛ bɛ̈k rɔn. Duŋ a kɔlɛ mi te jɔɔdɛ. Jɛn go̱o̱r a lat mɔ jɛn i̱ wëë kɛ mɔni kɛ ɣän ta̱a̱ rɛy riŋni tɔ̱tɔ̱ te tekɛ dhil nɛy tɔ̱ɔ̱ni. That why lathɛ rɔɔdɛ thi̱n kɛ te diaal a ti. I make sure ɛ ɣöö yiëë gua̱n jiäkni min tɛɛr ɛ ko̱r kɛ jɛ yiëëndiɛn. Ɛnɔnɔ. So ɛn gua̱a̱th mɔmɔ jɛn i̱ wëë la̱t wëë go̱rɔ ci yiɛn te jɔɔdɛ la bɛk rɔn ciɛ mani cɛ jiɛn cɛ wä nyuur. Wi̱i̱ gua̱a̱th nan kuɛ la̱t wä go̱r thi̱n ɛn la wut ɛn dee kulɛ wä mɔ yin tɛr biɛw. Ci yiëë cɛ wä ŋiɛn ni rɔɔdɛ wi̱i̱ ran cɛ wä kuëŋ ni rɔɔdɛ wi̱i̱ ran cɛ ŋiɛth bi wut dee min dee ŋa̱t kulɛ wä la̱t mi dee yin tɛr biɛw kulɛ wä lät kä ran cɛ wä riɔ̱ŋ ni jɛ. Mɔ gar gua̱n di̱t ɔ kuɛ lɛ ben i̱ wëë kä yin tɛr biɛw wëë la̱t dee wëë thiec. Ci raan duŋdɛ wä a gak kä raan. Ci wut ku ga̱a̱c. Ɛn gua̱a̱th min cɛ ŋa̱c ci wut rɔɔdɛ riet ca wut riet ɛ puc kɛn ɛ la̱t kɛn ɛ jek. Mɛ cɛ ŋa̱c ɔ ci rɔ yiëë gua̱n jiäkni mɛ naan mɛ cɛ ŋa̱c ci ram ɛ bäkɔ jɛ cɛ jiɛn. Cuɛ rɔ nyɔk ɛ kuany kɔɔr gua̱ndɛ. Cuɛ kɔɔr ɛ luk ɛ luk ɛ luk luk ci wut ɛ mɔɔr ɛ ku thiec nhiam Kuɔth. Cuɛ ku ja̱l kɛ ruac Kuoth ɛŋu tuɔɔk kä ɛmɔ ɛŋu tëëdi mɔ kɛ ci nyuŋni kɛ jɛ ruacni dee kɔn ruac jɛ mɔ ni ɛ kɔn kärɔɔdan kɔn ni til raan Kuoth ɛ thiec ɛ ɣöö ɛŋu lɛ rɔɔdɛ kä ɛmɔni. So ɛn gua̱a̱th mɔ cu yiëë palä cu ɣä ben yiëë spirit mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy palä kä wut ɛmɔ. Mäni mɛn cu Kuoth ɛ wä nyuɔ̱th yieen jiäk ɛn ci jiɛɛn mɛn ci ŋi̱th wut ɛn ɛmɔ wä yar mɛn dee raan kulɛ wä moc kɛ la̱t cɛ kɔn wä yar yɛn gua̱a̱th la̱t. Gua̱a̱th ɛn daan dee raan mɔ cop thi̱n. So ɛn gua̱a̱th mɔ mäni mëë ci Kuoth Nhial cɛ waŋ raan mɔ lɛp cɛ yieen daan ɛ te kɔrɛ la yiëë bɛ̈k kärɔɔni ciɛ mani. Cɛ wä la thi̱n. Cɛ rɔ lath puɔ̱ny ram ɛmɔ ti ɣöö ci ram ɛmɔ cɛ duɔ̱ɔ̱r bi jiäk mɛ gɔaa. Ɛnɔ ci wut ɛmɔ cɛ pal cɛ yiëë ɛmɔ cɛ yiëë dɛk min guic kɔn ɛ tëë mɛ kui̱r kɛ kɔn ɛ ŋän nyi lɛ than ni mɛ ro̱l ɛ thɔ̱tdɔ. Tin pal ɣä ka thi̱n kɛ ɣöö kuar kuar lam ni tëë wal kuar kuar tëë a na̱a̱k ni wal kuar kuar tëë ti ŋuut i̱di kuar kuar kuäni tin ci ben jiäk rɛy kuäni ka̱a̱ŋ kɔɔru yar kɛ nyinku. But only you to pray for them ɛn ɣöö kɛn diaal yiey diaal ɛ tɔ̱ bikɛ däk kɛ ɣöö yiey diaal ɛ tɔ̱ kua ji̱ damage kɛ anything. Kua ji̱ damage rɛy lätniku, kua ji̱ damage rɛy ganku, kua ji̱ damage yiey caani diaal tin län a kärɔɔdiɛn rɛy community ɛ dan bikɛ ŋa̱c ɣöö di bikɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n ci rɔɔdu nyuɔ̱th nhiam Kuɔth ci Kuoth bɛ nyuɔ̱th i̱ ɣöö ji̱n tëëkɛ yiëë mi lär rɔɔdɛ rɛy kuakniku, tëëkɛ yiëë mi lär rɔɔdɛ rɛy pua̱nydu mi jakä kä jaat di̱t cuuc. Mi wä yɛn ɛ can diaal ɛ ti̱i̱n tämɛ kɛ yiey muɔ̱th kɛn te jak na kä jakä can ni ɣöö bi nyuuri bi la̱t mi te nhiamdu gua̱a̱th mɔ biɛ ba̱ny piny. It's not easy. Kä kɛ lät tɔ̱ kɛn diaal kɛn tëë ci tuɔɔk rɛy tɛɛkä dämɛ i̱ Kuoth Nhial ɛ ŋa̱c ɛ ɣän ta̱a̱ kɛ ko̱r cɛy-tan. A jɛn ni ku Kuoth waŋä lɛ lɛp kɛ jɛ. Mäni accident ni diaal tëë tuɔɔk rɛy tɛɛkä dee tuɔɔk bä kään thi̱n i̱di. Mi kään Kuoth waŋä lɛp ciɛn dee ŋuɔ̱t kɛ ruac in tɛɛkä naath. Ba liakä Kuoth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ lät kä mi gäi naath kɛ ɣöö cɛ jakni kä jaatdi, cɛ jakni kä jaat rikä diaal. Bä kɛ nɛn mäni ma yɛ cop kɛ ɣöö dee rik nɛn dee kɔ̱kiɛn dee kɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu lɛ rɔɔdɛ mɔ. Kä ram mɔ yiëëndiɛn jäl kɛ jɛ mɔni. Ma yiey diaal ti rɛ kɔar yikɛ ma that why lɛn a ti ti kɛ di a ɣa̱c yɛ ri kɛ kɔɔrä. Cieŋ a wä duɔ̱p cɛy-tan a jäl kɔɔrä mi wëë wä thuɔ̱k kɛn yiey diaal a tɔ̱ bikɛ loc jɔk. Bikɛ loc kä ji̱kiɛn jiɛndiɛn wä dɛ puɔ̱ny jiɛ gua̱ndiɛn a lät kɛ ɣäŋä kɛ wä bikɛ ben kɔɔrä. Bikɛ wä wä kä ji̱kiɛn. Okay. So that why ci nɛy ti gua̱n kɛn ti nanan ci kɛn ka ŋäc ma ko̱ri tin tɛɛr kɔn kä banɛ kɛ yi̱k tɛɛr ŋäc kɔn luɔ̱nikiɛn yiɛth nyam a gɔaa mal mi can ciw ciw. Banɛ kɛ yi̱k ŋa̱c te diaal a ti dee cuec kɛ kɔn ti cuec kɛ kɔn kɛ tet. Guecɛ yiey däkä tɔ̱tɔ̱ yiey tɔ̱ wakä no̱o̱ŋ yiër yiey tɔ̱ pan kä jɛ. Ɛŋu nyuɔth kɛ mɔ nyuɔth kɛ rɛy palä kɛ ŋa̱a̱ni jiɛn tɔ̱ kɛ män. Ni ɛ ɣöö tëëkɛ lɔw lɔw yiër nan mëëdan tëëkɛ Bible mi lɛ nɛy a mi la la̱t kɛ nɛy kɛ back of the day 2024. That why nyin tëë ta̱thi̱n go̱o̱r ɣöö bä loc thi̱n a bi cɛy-tan kɛ li̱w bɛ jiɛn kɔɔr. I rebuke everything kɔɔr because kukɛ na keep busy pen kɛ na ɣöö guicɛ cɛy-tan dä cɛ jiɛn, cɛ, I get away from those point ni cɛ ben kä my point. Ci cɛy-tan cɛ ben moc kɛ ti kuɔ keep busy. Ci cɛ ɣa̱ yɛr kɔɔrä kɛ ɣöö cien bi kulɛ puɔk käth ɛn gua̱n di̱i̱t ɛn da̱a̱n ɛ ku nyin kä lɛ ya̱r. Cien bi kulɛ puɔk käth kɛ ɣöö bä ko̱rɛ bä kulɛ tɛɛr cɛ kulɛ ben nyɔk ɛ nööŋ ko̱ri ti kɔ̱kiɛn ti kualɛ nyieny kɛ kɛ. That why kulɛ cuŋ kɛ jɛ rɛy kuakni kä walɛ bɛ cuɔ̱ŋ ni duɔ̱ɔ̱lä. Okay. So kä ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ bä ji̱n mi thil i̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti jäl kɔɔru ti luakä ji̱ rɛy nyiniku kiɛ rɛy paluku. So then it's broken you. Ala yiëë car na ɣöö bi raan can la̱t kɛ jɛ kɛ tet. Cɛ bɔk kä ji̱ ciɛ car ji̱n. Okay. Ɛ mi lɛ raan kɛ tet. So kɛn yiey diaal tɔ̱ ni ɛ mar wuɔr ca cɔl i̱ mar wuɔr ca lɛ ruɔr ca cɔl i̱ ruɔr ca lɛ ŋu. Lɔw lɔw mi jiɛc rɔɔdɛ yiëë lɔw ku kɔn lɛ duɔ̱cɛ kɔn män ciɛthɛ kɔn ciɛ ni banɛ da̱k kɔn diaal. Bëë di bëë kɛ yiëë marine kingdom. Pua̱ny nɛni tin ci dak tok cikɛ jiɛɛn nya yiëë di jiäk wä no̱o̱ŋ ba na bɛ cuacɛ kɛ. So ci yiëë mɔ irɔɔdɛ jiɛ jaathin ko̱ läŋ kɛ tuundɛ kɔn män rucɛ kɔn kɛ jɛ yiëë mɔ. Kɔn ɛ thi̱n wi̱i̱ carɛ kɔn diaal canɛ bi duɔth jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Tuɔɔ banɛ luɔc gua̱a̱th nyuuri dee ko̱ wa ka̱m raar kɛ tet. Ni ɣöö banɛ kueŋ thi̱n kɛ tet banɛ luɔc yiër bɛ luɔc yiër ko̱ lɔw ca bi jiök bɛ raar ca pal kɛ jɛ bä ni mɛn wärun ɣöö cien Kuoth bi jiök bɛ raar bɛ cär kɛ mëë jiök ɛ pastor idan kɛ ram mi ca dap ɛ thiek wi̱c. Ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mëë kual ɣöö cɔl bɛ pal kɛ gat bɛ gat ca dap ɛ thiek wi̱c ɛ cɛ kulɛ wee ɛn bä kulɛ pal i̱ Kuoth i̱ länh wi̱cdɛ thi̱n kiɛ bä kulɛ wee Kuoth i̱ a na̱kɛ. Kɛ ɣöö ciɛn ɛ bi jiök Kuoth loc ni wi̱cdɛ thi̱n ɛn gua̱a̱mɛ cä Kuoth kɔrɛk kä ciɛn Kuoth bi lɛ jiök näkɛ. And then ɛn gua̱a̱mɛ cɛ duer cɛ duer. So ɛn gua̱a̱mɛ yɛn a jiök ciɛn bi pal kɛ kui̱dɛ. Cä Kuoth kulɛ jiök ciɛn bi jiök ni jɛ lɔw ɛn ɣöö a bä raar but gua̱a̱ tɔ̱ɔ̱cä dee mëëdan kɛ ɣöö tëë yiɛɛr. A tɔ̱ɔ̱c thi̱n ɛ ri yiëër. Mëëdan la kuɛn ni ɛ Bible Marine Kingdom mi cɛ ben ba kuɛn ni kɛɛliw. Bi wut ɛmɔ bɛ jek ɛ ɣöö latdɛ ni jɛ walɛ yiëë diaal ɛn kɔn ɛ jäl kɛ rɛy yiëër jɛn imäni ria̱th nhiali. Mäni business kɛɛliw jälɛ kɛ wi̱i̱ yiëër kɛn yiëë diaal ɛ kɔn ɛ ɣöö ruɛt ca kä ta̱c. Ca kä ta̱c ɛ Marine Kingdom yiëër ɛn thɔ̱ŋ mi yiëë lëërä ti kɔn ɛ jäl kɛ naath ɛ gua̱th ɛ ti kɛ yiëë Marine Kingdom. Mi ji̱ raan palɛ kɛn yiëë diaal ɛ tɔ̱ däk kɛ ji̱n. Ɛ yiëë mi ka̱m kɛ naath kɛ tet bi da̱k ka̱m kɛ jɛ naath kɛ tet. Ɛn ɣöö bi da̱k ciɛ yiëëdu ciɛ lar ji̱n bi da̱k. Okay, kɛn yiëë diaal a ti dua̱cɛ kɔn kɛ kɛ. But Kuoth dämɛn gɔaa nakä ni ɣöö mëë kui̱r kɛ ɣän ni kɛ 2024. Cɛ ku nyuɔth a gɔaa mëë nyuth a ɣöö nɛnɛ i̱ gaat i̱ ca kɛ luɔ̱ny lia̱a̱. Kä cuɛ bän tuɔɔk kɛ puc a ɣöö bee bän nyuɔth a ram dan a moc gaat kɛ lia̱a̱. Puɔ̱nydɛ la jɛn. Cɛ gɔaa nɛmɔ kä ruaadɛ kä cua tekɛ rɛw dee puc. Mi ciɛ nɛn ce̱tkɛ mëë ca lat kä live video cäŋ ëëdan. So ɣöö ciek nɛ lät kɛ kui̱ gan. Mi lät kɛ kui̱ gan kä ciek ɛmɔ ciɛ nuäär ɛ juɔ̱r mi kulɛ lät kɛ kui̱ gan nuäärä kɛ ɣöö ba gan nuäärä i̱ ba kɛ näk. Kä America everywhere mi te gat dhöl mi la gat nuäärä thi̱n ba kɛ yi̱k moc kɛ riɛk kɛ ɣöö ci kɛn bi lɔ grow up. Yiëë ɛmɔ ɛ jɛ nöŋ ɣöö bä ben ɛ kɛ ɣöö ca wä confirm gɔlä. Ram mi ci yɔn ɛ ŋä kä kɛ ɣöö ciɛ video ri mëë lat ɛ jɛ thi̱n ciɛ liŋ pan kä jɛ. So nyam ɛ gɔaa cɛ comment nɛn nya bo̱o̱dɔ, thank you. Kuoth Nhial puɔth. So kä ti ciet tɔ̱tɔ̱ ni kɛn ɛ bä kɔn raar tëë yiëë ti bi pal kɛ kɔn kɛ yiëë ti banɛ tɛr kɛ la ko̱r ko̱r Gambɛla dan a rom a la ko̱r. Yɔ mi wee wä rom ni di kɔn la lo̱ŋ la lat kɛ thuɔ̱k yɛ mɛn ya lat a bä rɔn bol. Ɛ bi mi wee rɔɔdɛ wä mat ko̱r bi bä rɔɔdɛ bä lo̱ŋ wee a bi ti kɛ duer. Bɛ lo̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw bɛ ri̱th ɛn te a bi bɛ juer kɛ jɛ mi mat buny rɔ ko̱r bär kɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ bɛ lar. Ɛ yɔ mi wä nuɔ̱ɔ̱r mi ji̱n Gaa-jiɔk wä ko̱r bär wä took ɔ yɛn Gaa-jiök. Muɔ yɛn wä bä raar wä Gaa-jiök rɔ mat Gaa-jaak rɔ mat kɛ bär. Nyuakɛ yiëë ko̱ cia ko̱r ɛmɔ tok ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw mi yɛn Gaa-jaak ɛ ko̱r bär tok ɔ wä Gaa-jiök yiëth kɛ yiëë kɛ ɣöö i̱ yɛn cia ko̱r bär ya na tuɔ̱k bär. Bär kɔ ma bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw bɛ jɛ nɛn ɛ ɣöö bi ben ɛ wi̱i̱ ɛn a kɛ piɛth bok ca na näk nɛy diaal kɔn bä rɔ cuac ma dee nyiet kɔn. Kua ŋulɛ wä lɛl kuɛ la thok mac ku kɛl wä muk ni ɛ tetdiɛn ɔ ni ɛ wecɛ wa nyal bär cäŋ ɛ dan kɛ kɛn ti ciet ɛ tɔ̱ la kuaŋ ni yɛ thi̱n kä Gambɛl ɛ la jɛn ca lɔr. Ma nɛy tɔ̱ dee kulɛ luäŋ ɛ luäk di nɛy ti ca lät riɛkdiɛn ci kɛn ɛ nhɔk. Cakɛ jiök ɔ kɛ kɛ lɛl ɛ lɛ ko̱o̱di ko̱o̱c ci cɛy-tan cɛ nyuur ŋi̱thädiɛn. Cɛ wuɔ̱thkiɛn cɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r, cɛ ŋi̱thkiɛn cɛ kɛ rir. So then ɛn ɛmɔ yɛn ji̱ pal i̱ la̱tdun ɛn ɛmɔ tuɔ̱ɔ̱ bia ŋi̱th nɛɛnikun bia cɛy-tan ɛnan ɛ cikɛ tha̱c kɛ tetdiɛn ɛn rir ŋi̱thdiɛn ɛn lo̱k kɛn wee bikɛ thuɔ̱k lat kä community. Ma bia la̱t yɛn ji̱ pal i̱ diaal i̱ la̱t nɛy din buɔ̱m buɔ̱m rɛy pal i̱ ni ɛ kɛn nɛy diaal ɛ kɔn la̱t ŋa̱c ji̱ ɣöö pal i̱ kun ɛ kɔn i̱ la nɛn ɛ gua̱a̱mɛ. Duŋ ɛ ɣän kulɛ tekɛ jɛn power pal ɛmɛ dan ni cɛy-tan cɛ dee la̱t cɛy-tan ni raan dee nyɔk ɛ näk mi cɛy-tan mi la li̱w ni yɛn ŋɛ buɔ̱m. Cɛ raan dee nyɔk ɛ näk. I swear cɛ raan dee näk mi kɛn den kɔn in piɛm ŋɛ naak ɛ kɛn ti kɔn. Okay. So because kä cä pal bä puc ɛ ɣöö kɔn cakɛ lueek kunh bä la̱t baaŋ. Ti thil power mi bakɛ luäŋ rɛydiɛn kä cɔalɛ kɛ duel kunh. Ba duel Kuɔth, duel Kuɔth cɔalkɛ jɛ duel Kuɔth kɛ ɣöö bi raan duel Kuɔth bɛ tekɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ di̱t goc nhiamdɛ di̱t yɛ jiök ɣöö luaakdu cɛ kueŋ piny ŋut dee te ciɛn buɔ̱m ciɛn dee luäŋ ɛ län ɛmɔ rɛy luaakdu. How come ci rɔ dee thiecä? Kä jɛn ji̱ la thirɛ ŋuamɔ ni mi ca lath ŋuamɔ Kuoth Nhial. Anyway. Yeah, so a jɛn mi cärä kɛ nɔmɔ mäni yɛn nyɛ lätdä Kuɔth. Män lɛ kɛn te kɔɔr cɔɔnikiɛn mëëdan jɛn i̱ ku kɛn kuan ku kɛn kɛ la thal kɛ jɛ. Bi män mëëdan tekɛ la ka lɛk mëë ŋun ɛ kuɛ mëë nyieny nuɔ̱ɔ̱ri kä rɔɔdiɛn mëëdan. A wa män manä kɔ ja latdɛ nɛ la ɣöö wa mi te ko̱r mi tëë thi̱n mäni ɛ ŋuɛ̈ni lɛ kɛ ruac moc kɛ rul jɛn ɛ kua la luaŋ ɛ ko̱r. Ɛnɔnɔ. Wa cuakɛ päl ma guet wec mëëdan a ciɛm gaat maar mëë tɛ̈r kɛ ko̱ri kɛ back of the day ni mëë nyiny kɛn kä rɔ̱diɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A wa män cikɛ röök bi tak. Thilɛ mi ba la̱t ɛ gua̱a̱mɔ ca lueek cakɛ bi la̱t mi te na rɛy ko̱o̱r. Kɛ ɣöö di ba guic ni mɛ naan ɛ ci tuɔɔk ti diaal bi naan te rɛy pärä la ɣöö nɛnɛ ba guic ni mɛ naan ɛ tuɔɔk tɔ̱tɔ̱ jɛn la bum kɛ naath. Wuni bä yäŋ a wäthkiɛn ni kɛn kɛ bi guɛt kä ci kɛn bi go̱r kɛ nyier. That year ɛ tɛɛr kɛ ko̱r mi cɛ tuɔɔk kä ko̱r tëë wal tëë tuɔɔk kɛ dee wec nɛy ka liŋ ɛ wa yäŋ a nyier cakɛ go̱r. Puɔ̱nydɛ tɛɛr kɛ ni yɛ puɔ̱nydɛ ko̱r thilɛ nyal mi kualkɛ kä thilɛ nyam mi ruetkɛ kä thilɛ nyam mi wä na jɔɔ cieŋdiɛn. Cakɛ lät kä tɔ̱tɔ̱ mëëdan wuni tëë wal tëë thuɔ̱k tëë kɔn tëë tɛɛr kɛ ni ko̱ri la ti thuɔ̱k cikɛ ko̱ri ŋa̱a̱rɛ ti̱ti̱ ko̱ri tin thuɔ̱k cikɛ ko̱ri bet ni peni. Wa ca nyier cakɛ go̱r. Okay. Tɛɛr kɛ ni ko̱ri la kä ben jiäk jɔk ni diaal ti jɛn ɛ ku nuɔ̱ri kɛ la joc rɔ̱diɛn mëëdan ɛ ba ko̱r tëë rɛ puc ɛ ba ŋa̱c ɛ ɣöö ŋa̱ŋni cikɛ ŋa̱ŋni joc rɛy ko̱r. A walɛ. Mi ciën ɛmɔn tɛɛ jɛn dee lat ɔ kɛn. Cikɛ ko̱r ɛ pɛli ti̱ti̱ tin kɔn jakä bi nyuɔ̱th cikɛ muni. Mut la jek rɛy ko̱r. Thilɛ mut mi ca jek rɛy ko̱r, mac bä jek jɛ rɛy ko̱r. Ba mac jek rɛy ko̱r ni ɛ ko̱r mëë nɛy kɔn nyieny ɛ ca ni nɛy te dee cär ko̱lɛ. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɛ muni. Thilɛ kɛ kɛn ni kiɛ gɔak ni ti kɔn ca luŋ gɔɔri ti kɔn nyin ca ni ti kɔn. Te ni kɛn kɛ lɔw lɔw puɔ̱nydɛ jɛn cua ŋuɛt cua lɛli. Ca ŋa̱dɔ. Ca ŋa̱dɔ la ɣöö jɛ la bithɔ kä jɛ la mudɔ. Kä cua tɛɛr ko̱r, cua tɛɛr ko̱r cayni, cua ko̱r cayni cua tɛɛr kɛ jɛ. Mëë ya tɛɛr ci gaatdi yikɛ rɔ jiɛk muni ko̱r kä yikɛ rɔ jiɛk gat tin gɔɔr ni cayni ti kɔn la bok kɛ nɛ kɛ kɛ. So that how people are living. Mi cia thil duɔr bia ko̱r tɛɛr then ci ko̱r rap pak yikɛ dol mi ya yuɔr. Bia bɛ dol wut ɛmɔ bɛ raan wä jac ji̱ yɔr ram ɛ ci kol kucä mi yɛ kuäär mudun bia mut bia jek thi̱n. Mani ɛ dɔ̱ mac dee yu thil ram nak mi dee mac dee wä ɣar ɛn cäŋ kɛn bär dee yu thil ram dee mac mi dee mac dee wä ɣar guay a gram kɛl näk thi̱n. Dee par wä dee wa nak ni na ba mi thi̱n dial kɔn dee kä go̱o̱p dee kä ɣar ŋun dee te a ɣar. Dee na nyieny kä dee tok wal ɛ thilɛ jɛ mac ji̱ run dee te mac dee mac dee te thi̱n. Ya, thank you gurä. Thank you. Pac na cikɛ bɛc ko ci na bi ben a pär kɔn nyiee manikun kä manikun. Ala kɔn cakɛ cuc. Pal ni puc ni ciaŋ ɛ kui̱dun. But pal a baŋ because ko̱r ɛn tɛɛr nɛy ɛ thilɛ gua̱a̱k wëë thi̱n. Mani ɛ Kuoth bä ma pali kɛ mi ca bi luäŋ. And then thilɛ gua̱a̱k wä pal thi̱n. But mi pal kɛ ni pal ko̱r mi ca kek ni ɛ kɔn mëëdan te nɛy kɛ culture a kɔn nɛy ti̱t ɛ la ciɛ waŋ ti. Ɛ wa pac män kɔ mëëdan la män ɛ di̱t tëë la man ikɔ. Cäŋ ci dee rom ni ko̱r ba wee man waŋ i̱ dääk ni jɛ. Mi ɛ ko̱r mi guɛc kɛ ca go̱r bä rom. A wa lar wa dɛk ɛ cäŋ ɛ ko̱r mi ca muni kɛ tua̱a̱c ɛ ca rialikä ba lar i̱ man waŋ i̱ dääk ni ɛ. A ci rom ɛ ko̱r ɛmɔ män te män kɛ luaŋ. Kɛ ɣöö män dee kɔn te kɛn kɛ luaŋ i̱di kɛ ɣöö kɛn te kɛn kɛ luaŋ thilɛ ti jiäkkiɛn i̱ lät kɛn kɛ thilɛ ti nyiir kɛn kɛ rɔɔdiɛn ti ci kɛn thok dee mat kɛɛl kɛ jɛ cäŋ ɛ ciɛ kɛɛl i̱ bɛ raar ɔ. La ko̱r la lätdä maar mëëdan. La tuarɛ kɛ tuarɛ ko̱ri ka thi̱n lɛ kɛn a bä kä jɛ. Okay, lɛ kɛn a bä. Mëë ŋuɔ nɛy kɛ kuɛɛni mëë ca ko̱r la lat kɛ mäni mëë ca kɔn tɛr ku gatdi kɛ kukɛ lɛ ben ko̱r. Kɛnɛ ciek mi ŋa̱c ɛ ciek dam mi dɔ̱diɛn ciek dhɔaar an la nyiek dɛ mi ti thi̱n. Ɛnɔnɔ mi cual i̱ Nyakuany Wäär ti thi̱n. But ci na dual kɛ thil ciö ni nath kɛ ci jɛ ŋäc ɣöö ram mɔ ŋot thi̱n kiɛ thilɛ jɛ. Ɛnɔnɔ so lɛ na ben rɛw bi män bikɛ ŋueŋ gua̱a̱th dhanɛ bä wuni jɔ ko̱r bi män bikɛ ben ŋueŋ. Ɛnɔnɔ. Ya tëëkɛ tuarɛ mi la malɛ kɛt ɛlɔ̱ŋ tuarɛ mɔ ni kɛt ɛ jɛ gua̱a̱th ëë ci ŋuaŋ nyuɔ̱ɔ̱n thi̱n la malɛ kɛt ɛ mi ci na ben ko̱r bɛ tuarɛ mɔ bɛ jɛ kɛt. Ɛnɔnɔ. Kä bɛ dit bɛ jɛ kɛt tëë dit ɛ kɛl mi la kɛt ɛ gua̱a̱th mi la dit luaak Kuɔth ba dit mɔ cɛ na ŋa̱c kɛ wi̱cdä. La kɛt ɛ kɛ bok. Ɛnɔnɔ ɣöö tëë ti ŋuan la com ɛ nɛy. Cɛ wee Baibol mɛ ko̱ maar mëëdan kɛn i̱ dee kɔn dee la decni mëë ca kɔn käp ɛ jɛ ni a kɔn käp mëëdan. Ɛnɔnɔ jɛn Baibol ɛmɛ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ jɛn ɛ känɛ kɛ ɣöö cien bi li̱w ca kɛ käm raan mɔ biɛni kä la ɣöö nakä kɛ. Ɛnɔnɔ so jɛn cua but thaar jiath ɛ ca ŋä yian thi̱n kɛ ɣöö liɛp kɛ ɣöö bi thiaŋ bɛ ben. La kɛtdɛ ni dit kɛnɛ Baibol. Cua kän rɛy Baibol ɛnɛmɛ. Ɛnɔnɔ thilɛ thuɔ̱k Kuɔth mi la tëë ci rɔɔdɛ nyoth. Cäŋɛ jɛn dämaar cä kɔn jiök. Tëëkɛ cɛy-tan mi ci rɔɔdɛ ga̱k kä Jubɛ. I don't care about you that cɛy-tan because ŋa̱ ji̱ ji̱n gua̱n tɛɛrä already. Ŋäc yɛ ciɛn dual kɛ ji̱n i̱ ciaŋ. So ŋuam mëë ci dämaar wä kut ëë wec jɛ peth kɛ ɣöö cɛy-tan mi family da. Cuɛ dämaar jiök mɛ yi ben kä Jubɛ mɔ puɔ̱nydu bɛ ji̱ moc kɛ juey mëë dämaar moc kɛ juey dämaar kul di̱ŋ dämaar in thi̱n jɛn cä jiök wa. Kä ŋu ken yɛ jiök ɔ ɣän i̱ Baibol wun ɛmɔ ŋu ken yɛ nyuɔth ɛmɔ. Puɔ̱ny Baibol ɛnɛmɛ kɛ ɣöö Baibol ɛmɛ tëë riɛk ko̱r cɛy-tan. Ji̱ ram mi kulɛ ŋäth Baibol kɛ ram mi ci kulɛ moc ni rɔɔdɛ kɛ mi cɛ rɔ kulɛ ko̱o̱p ber kɛ jɛ. Mi cia duŋdɛ mi la duŋ ram mi dɔ̱diɛn. What about your Bible? Ŋu ken yɛ jiök ɔ? Okay, Bible ɛmɛ mi cɛ wä car kɛ ji̱ cɛy-tan kä diaal din kɔn ɛn nɛɛnɛ mi raan ben yɛn a thok duël nɛmɔ mɛ ya car kɛ rɛy luaacdä kɛ wala na guic ɣöö raan ni kä pal la nɛɛnɛ la guic jɛ ram mɔ derɛ confuse in that day mi cakɛ rom. Riɛŋ thilɛ Bible te rɛɛdä puɔ̱nydä kä ruaadɛ mi cɛ wä pal lä na cɛ dɛ la ɛn kä ruaadɛ ko la ŋɛnyɛ kä ruaadɛ kɛ kɛn ji̱ cɛy-tan diaal in kɔn. But they far away from me. Okay. So anyway, ci lɔcdä cɛ tɛth, thilɛ mi latdä ɛlɔ̱ŋ. Latdä ni kɛn diaal la nuɔ̱ɔ̱rä kɛ cäŋ tëë ti yɛ mathin yɔk ciaŋ riäŋ. Kɛn ɛn kɔn ci na jakä ŋɛny gua̱a̱mɛ kä ti nɛn kɔn kä Facebook kɔn ci kɔn bi wiee. Ca lar ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi na rɔ̱diɛn bum. Kä tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö ci na rɔ̱diɛn bi bum thi̱n. Ala ɣöö nɛnɛ ci Baibol lat ɛ gɔaa. Gua̱a̱th ɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee na rɔ̱diɛn bum, ɛ gua̱a̱th ɛnan ɛ pay duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Dee na rɔ̱diɛn bum kɛ jɛ. But kɛ gua̱a̱th ɛ wäkɛ ben, bi buɔ̱m ɛmɔ kä ɣöö dee na rɔ̱diɛn lɛ ŋuɔt bum naan rɔ̱diɛn cɛ thuɔ̱k. Ala pa̱a̱r ɛn te kɔn thi̱n rɛy ɣɔaa gua̱nh diaal ɛn tuɔɔk nyin kɔn thi̱n kɔn nuääri cɛ thuɔ̱k nhiam Kuɔth. Thilɛ mi go̱o̱r pa̱a̱r ci duɔth ni action kɛnɛ decision. Kɛ ɣöö kärɛw mi yieen wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ mi ci ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛn ɣöö bi li̱w kiɛ bi tëk. So kɛn da̱a̱r ɛ bi cu la̱t ni kɛ tɔ̱ni ciɛ pa̱a̱r kä ɣöö banɛ ben kä live video ni pa̱a̱r kɔn rɔ̱dan kɛ mɛn ci tuɔɔk kɛ mɛn ci li̱w. Then canɛ bi luäŋ kɛ cɛ bi guut. But yi ro̱l buni mɛ da̱a̱n a ŋa̱c kɛ ni jɛ jɛ ni cɛ nyuɔn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci yi nuɔ̱ɔ̱ri kɛn a bäri cikɛ yiëëth. Ci buny kä cikɛ rɔ̱diɛn mat thi̱n ca na duac RPG ni ca na bok a riey nhial yɛ ma bok a na riɛn nhial mɔ. Okay, yɛ kɔn nɛy diaal ti banɛ bɛ raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Banɛ ben pa̱r kä banɛ ben wi̱i̱ kɛ ɣöö banɛ ŋa̱c ɣöö why that, what happening, ŋu tuɔɔk kɛ jɛ mɔ mi cɛ rɛ kɛ nɛ mɔ. What happening in all this kä nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ mɛ lät kɔn ni wän kä. So ci nyam mi cuali nyɛ pɔnyɛ ŋa̱t nyam mi cuali nyaŋu. Ya cɛ ruac pan kä jɛ because of what? Because of riey nhial. Thilɛ mi ci Kuoth ɛ luäŋ ɛ lätni. Min ci Kuoth ɛ luäŋ ɛ lätni mi ka̱n la̱th lät nhiam Kuɔth. Dee riey nhial ben dee rɛ bo̱k. Kä cɛ dee lät kä cɛ dee bo̱k. Kä cäŋ cɛ bo̱k cɛ dee cop piny. Okay. Mëëdan la maar a la nɛy mal a leŋ a ɣöö kɔn mëëdan mëë la ria̱th nhial ya bo̱k mëëdan la jäl kɛ lul kɛ Baibol li pua̱t kɛ buɔl ɛlɔ̱ŋ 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 buɔl wa Kuɔth. Bakɛ puɔt kɛ gua̱a̱th ɛ wä na kɛ mi nyiec na thi̱n ba diit ti ŋuan ni kɛn bakɛ kɛt ba buɔl ba na kɔn ci ma thuɔm ni ti kɔn bakɛ ka̱m raar. Bakɛ puɔt, bakɛ puɔt, bakɛ puɔt, bakɛ puɔt bi na pal. Mäni mëë ci Kuoth na ka̱m ŋu, ci Kuoth na ka̱m kä ria̱th nhial diaal ti kɔn ci na thil mäc. Ci mäc cikɛ ben ben. Inɔnɔ. So then ci mäc tëë kɔn tëë la yieth na ko mäc tëë kɔn tëë la bok ria̱th nhial mëëdan thilɛ kɛ jɛn ɛ kuɛ la wen ɛnɛ. Nhiam duaara kɔn jɛ la bɛ cakɛ mat bi nyɔk bakɛ yieth cua kuäärä ni wut liö mëë jɛ lɛ mäc ni tiek ɛ mac mi bo̱o̱thɛ. RPG dhɛ ni nhiamdɛ, RPK mi ni jɔɔdɛ. Hawu na ni däär thilɛ ram mi wiɛ gɛ wee ram wä gɛ wee ci kumɛ bi mɛt bɛ dɔŋ ni jäl, bɛ dɔŋ ni jäl, bɛ dɔŋ ni jäl. Mi dɔktɔr jän jɔɔr jɛ mäc kɛ wä nööŋ piny. Cɛ a wunɛ ni nööŋ, cɛ dɔktɔr yom nööŋ, cɛ min thar jiäkɛ cɛ ka̱m kɔ, ci mäc kɔ ben ŋɛn diaal, thimɛ bakɛ lel nyuurä, thimɛ bakɛ lel nyuurä, ka bi bakɛ ro̱o̱n, ka bi bakɛ ro̱o̱n, a bi bakɛ, bakɛ thok diɛl luɔc rɛɛk ni kɛn diaal, bakɛ yieth kɛ jalam niɛn. La na thok, la na ni baŋ, kän kumɛ cop kɛ leŋ wän, kä ji̱ ria̱th nhial kiɛn pɛn. Mi nak ɛ thuɔr biɛl kiɛn ɛ maany, cua kuec kɔn riey ɛ pay benɛ. Mun ɛmɛ mun kuɛ nyaŋä, mun kuɛ nyaŋä yua cieŋ ɛ pɛn ŋɛ ria̱th mandɛɛŋ, cu nɛ wä ko̱k ŋuɔ̱ɔ̱t, cua kɔ thial i̱ wä cɔl ɛ kuecda. So, ɛ tuar maarɛ nɔmɔ cien ɛ bä luäŋ kɛ jɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ cien ɛ bä luäŋ kɛ kiɛt kɛ wi̱dä. Then kɛ tuarikiɛn mëë tekɛ ri kumɛ ni kiɛn dee tekɛ thi̱n. So ɛn gua̱a̱mɔ ɛn ɣöö gör kɛ ŋuak ti ba län ŋuak te pal thi̱n te ɣöö gör ɛ thi̱n yɛ mɛn yɛ lar kä Baibol ɛn ɣöö gör ɛ kä thiecɛ kɛ cieny ŋu kä duaŋ ɛ duel kä bakɛ ka̱m yɛ kä te diaal ɛ tɔ̱. Ɛn ɣöö mi go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r biɛ go̱r kä biɛ thiec kɛ ɣöö biɛ kulɛ jek. But mi lat diɛ kä ciɛ go̱r, and then ci Kuoth ɛ bi ka̱mi. Mi go̱o̱ri ɛ bä kä ciɛ thiec ɛ puc kɛ lɔcdu kɛɛliw ciɛn te yɛn kun a pal ɣöö bärɛ kɛ juɔckɛ. Ba kɛ juɔc ɛ di̱i̱m bär. Kä kän kä thilɛ mi ba juɔc ɛ kɛ ɣöö kän a yieth kɛ kɛ. Kiɛ gua̱n tɛɛr whatever ɛmɔ gua̱n tɛɛr anyway. So gua̱n tɛɛr ba thiec ɛ di kä ci kän a yieth kɛ anyway. Ɛn i̱ ci kuäär malä ɛn lɔcdɛ kɔc kɛ thilɛ riɛk. And then cä tuarɛ diaal tɔ̱ cä kɛ lɔ mat thi̱n bä ŋotdɛ jɛn kɛl kɛ jɛn ko̱r. Jɛn ko̱r ɛ kɛl ɛn ci lɔcdɛ jɛ tɛth guɔ̱rkä kɛ nendun ɛn i̱ kuäär malä a puɔth yɛ a liak tɛ ciɛk nakä yɛ yɛn diaal. I love you Nyagat Bel, I love everybody here. Thank you kuäär malä a puɔth yɛ. Thank you.